よいしょ。よいしょ。お待たせしました。ちょっと待ってね。一旦ちょっと今、配信設定いじるので。申し訳ない。ちょっとお待ちを。えーっと。ここの設定いじってなかった。よいしょ。ちょっと待ってね。もう一回だな。よいしょ。ミスった。ちょっと待ってね。バグった。オッケーオッケー。これでいってるかな。よいしょ。音出してなかった。毎回出すのが聞かれちゃうな。ちょっとご飯食べれるので、一旦ちょっとマイク切りまーす。
よいしょ。OK。戻りました。戻りました。あ、みこさんもこんばんは。先週のフーパがすごすぎて。いや、フーパね、だんだん評価上がってきましたね。昨日もEU、ヨーロッパの、なんだっけ、2月トーナメントみたいなの見てたんですけど、フーパめちゃめちゃ評価高いというか、まあほぼ、ピクシーとフーパどっち番するかレベルみたいな感じで、フーパ強いとこは、少なくともヨーロッパ上位とかも、フーパの評価高かったですね。まあ連戦も強いしな。サポートの中じゃ、最序盤。音量とか大丈夫ですかこれ。なんか、もうちょい大きい方がいい、ちっちゃい方がいい。あ、画質は、開けといた方がいいな。あ、今回、自動でこっちになってるから、画質は問題ねえか。なんか、要望があれば。言うて、始まるのいくだろうな。あと4分ぐらいして、多分また、アジアリーグとは、みたいな始まるから、実際、試合始まるの多分9時ぐらい。もうちょいお待ちよーって感じだね。よいしょよいしょ。最初の説明思ったより長いからね。よいしょ。正直 day6 って何やんだろうっていうのが分かんなくなってる。放送開始してるっぽい。何？ちょっと待って。あ、本当だ！余裕で始まってた。ごめん。あ、ごめん。更新しなかった。ごめん。バカしました。申し訳ない。あ、よかった。あ、トロールしてた。トロール配信者です、僕。よかった。まだ、今冒頭の部分だった。危ね。あ、ブーミさん、小大さん、こんばんは。400 500 more 500 but they need to get another score. Yeah, 35. Can they actually do it? 14. No. 20 points is what they would lack against Marcos. A comeback in the end. Man, Marcos. Come in, the battle begins. The legendary fate. これなんだっけ The action from Mammoth Swine and the damage goes in but divine. The Mammoth Swine has already taken the damage. Goes in, gets the Rayquaza for themselves. ソロランネマンマ修行、発祥いっぱい強い。Look like they're commanding everything and Rayquaza is stolen. Tio takes it away, runs away, gives his team a chance to close this game, but wait, his teammates are unable to score. Ouch. これあれだっけピクシーが決めに行かないで待ってればって感じだったよな。あ、これあれだ。タイブレイクのやつだ。同率の順位だった時の。ハイファイブが岩パ。火狐后面 poke 伤害看起来不够哦，火狐的伤害来了，开始轰炸了，轰，哇，全没啦！ちょっとインドの day6 が何なのかよく分かってないんだよな。なんだっけセカンドステージではないと思うんだけどな。でもセカンドステージかなちょっと待ってね。よく分かってないんだよな。Let's jump to a quick schedule to give you guys the entire overview of what we are going to be having.
そう、もうセカンドステージ、あ、インドがセカンドステージ一番早いんだ。なるほどね。したら、今日は、あれだね、インドのファーストステージの4位5位がやって、4位5位の勝った方と3位がやってっていう2試合だね。なんだっけ、一番下がゴックレインで、その下が、なんだっけ、レブナントかなで、3位が、トゥルリッパーか。SATL とトゥルリッパーで。SH と UL とマルコスゲーミングが今日いないね。The similar kind of match, what we saw in the last week, once again is going to be done today. God's Reign. セカンドステージ一番早いのはインドなんだ。A time where a revenge can happen, or either the only match that God's Reign have actually won. セカンドステージ行ってしまえば4位と5位ほぼ変わんないからね。3位と4位は違うけど、4位と5位はもう試合数一緒だからな。まあ多分4位の方が先行後攻どっち決めれるかとかは多分あると思うけど、ここら辺のアドバンテージはあるとは思うんだけどね。今日ね、今日はゴッツレイン、レブナントやった後にそことトゥルリッパー勝った方と。3 points and they are at the 5th position. 楽しみだね。Revenant, the only thing, the only plus point that they had was winning a single game against Marcos Gaming. Or either Revenant would also have lost 3. ごめん、もう一回ちょっと Twitter で共有してこよう。All the 4 games. Right now, whatever happened in stage 1, I think all of the teams need to forget. Get a reset. As you mentioned, they've gotten their positions. There's nothing in this league table that they have to be worried about. It's about the stage 2 draft, or it's the stage 2 brackets that they have to be worried about. Where you can see True Rippers are going to be comfortably waiting to see what Revenant and God's Reign are going to be bringing in action. いや、これでさ、レブナンとかゴッツレインがさ、デイ7っていうかその、来週に繋がったら面白いよねっていう、トゥルリッパーじゃなくて。will be comfortably sitting back because they don't have anything to do, but one main thing is to watch who their most probable opponent can be. But I'm really intrigued, Pradul, here, what can happen between God's Reign and Revenant. I mean, this is the match for ages. This is the match of, I would say, champions, if you want to put it in simple words, because these teams, whenever you've seen, especially in the Indian region, come up, these two teams end up being on the high table. ゴッツレインとレブナント先週やったばっかりだもんな。Revenant would deny レブナントが勝ってたらね、あれだったんだけど、2位3つあったんだけどね。But Revenant is going to be an obstacle, and Revenant, pretty sure this time they don't want to be a runner-up. They'll be looking forward to their chance in the LAN. Oh, well, definitely. And when you actually talk about both of these teams, 50% chance would always be there for them to actually be there in the day 7. But again, even if they win the first match, the clock of negativity, or I would say, you know, the shadow never goes off from them. They would actually have to play a match against True Rippers today and then actually, you know, qualify for the day 7. They are brilliant teams, as you said, but how will these teams match up today is going to be a big question. I'm pretty sure majority of the viewers know all the players: Divine, Kyle, Omen, Scepter, Noxy on the other end, Badshah, Crowley, Blizzard, Swifty, and Z-Shot. And we can like individually pick out players and talk about them. We know Divine is the agile, Crowley is the mastermind coming in on Revenant. So there's a lot of things that we can expect from these players, but it's just about how it'll function in the initial, I would say, どういう構成なんだろうな。 2 to 4 minutes of the game of who has that control and also the level advantage. But then there is the final stretch, right, where the Rayquaza appears, and in that point, which team manages to kind of strategize better? Whether they start the Rayquaza battle very early or フーパとか出てくんのかね。今のそこだと多分フーパ、ピクシー、前まではさ、ハピシラガが多分2トップだったんだけど、フーパとピクシーが強化してから、強化入ってからは白髪があんな強いのに、優先順位だいぶ下側になって、あとあれか、ヤドランも増えてきたが、まあ、世界的に見て今のメタが多分、ピクシー、取れるならピクシー、ヤドランのディスエンゲージ2枚に、
まあ、グリーシア魔法みたいな、ディスエンゲージ入れて、あと1体まあ、ファイターなんかみたいな感じが多いから、そうなんだろうね。ただ、それが、フーパとかも今出てくるようになったから、フーパに対してはカウンターのね、カビゴンが出てきたりとかもあるし、カビゴン自体も、ヤドランとかには強いっていうか、その、ヤドラン孤立させるには向いてるとかあるから。マンムとかが減ってきたよな。結構、デイ3ぐらいは結構マンム、どこもやってた気するんだけど、マンム白髪が減ってきて、ハピも強いんだけど、ハピは、あれやね、白髪、じゃないや、ヤドランピクシーの次ぐらいに選ばれるかなぐらいのサポートになったもんね。今だと。あ、ヒャテカンこんばんは。ユーチューさんもこんばんは。Well, long hours of work and studying, definitely coffee is the best thing that I can have. I'm a caffeine lover, so definitely I love coffee a lot. But again, a meal, I love food, man. I'm a foodie. I can eat anything you want, what you want me to have. But okay, we'll jump right into what has happened when Revenant played throughout. もう今どこも強えよ。どんどんみんなのレベル上がってるわ、界隈全体の。To be specific, of the 5 days. In the second day, they had no match. They started off with a victory against Resetiel, but after that, nothing worked out for Revenant. They could have had 強えって人の母数が増えてきた気がする。tied up in points, and we were talking about that 3-way tie which could have happened if Revenant got a chance to win and beat God's Reign. It would have been interesting. We tried to break down, we tried to screw our minds to figure out what can happen when that triple-way tie happens. But unfortunately, it never. インドがファーストステージ一番金土日で遅いからあれなのかな。セカンドステージはインドが一番早くなるようにあれやったのかな。あれか。単純にインドがデイ3やってる時にアジア圏がなんだっけ春節だっけなんか休みみたいな感じでなかったからインドが早くなっただけか。ああどうなるかね。この3チームで明日じゃないや。来週行けるのは1チームだけだからね。他の地域とか見てても今もうヤミラミとかは正直あんまバンされてないし選ばれてないからヤミラミはほぼフリーだよね。まあ一応talk about these two teams now, this best of 3 and only one team is actually going to go forward with their match against True Rippers. バンがどうどりよ。まあ、浦瀬はね、連撃強いし、一撃も強いから。And on the side of Revenant, it's going to be Urshifu banned for the opponent. Which means there'sストライク無難よな。ニューヤドのペアもだいぶ増えてきたよな。ポーク取って、ヤドラン入れてみたいな。最近魔法版とかも出てきたしね。Maybe in the later stages, but quickly talking about the picks as well. Hoopa is back, but it's going to be on God's Reign end. Surprising. 確かに闇闇いないね。But understanding that Revenant need Mew for まあここハピじゃないんだ。ディスエンゲージピクシーかハピ出るかなと思ったんだけど、フーパなんだね、ここ。ピクシー、インドリーグが一番最初にピクシー使ってた気がするのに、ピクシー、あれピクシーいないな。Mew, if you ask me which other Pokemon on the range attackers これピクシーじゃないんだ。でも現状ゴッツレイン側はさ、魔法クシーのピールがいないっていうかさ。フーパーはピールじゃないしね。すごいね、ツーポーク。これ、ぐっつり思い切ったな。これ構成的にはレブナントの方がなんか安定しそうな気がする。なんか左側、事故ったら終わりそうだけどな。これ別にカビじゃなくてもよかったよな。右側だってさ、宿シラが取ってるからさ、サポターもう2枚取ってるから、別にカメックスじゃなく、カビゴンがここから出てくることって多分ほとんどないから。ね。だってこれあれでしょミュウが育ってさ、サナマホにさ、キョラビッカーってたらさ、一回ホール使う羽目になってさ、主導権ミュウ側にあるよね、ミュウ対。その、
ホールだったら。 I would say well balanced is God. もしくはさ、カメックスが入って、リソース吐かして、ダメトレして、相手にホール吐かせた時に、帰ってきた時にトラビ打たれるだけでもいいし、だから、ホールから帰ってきた後がゴキツリが結構地獄じゃない。ホールも、ね、バフ入ったとはいえ、あ、音量とかどのコーナーだったら一応聞いてくださいね。一応大きくしとくか。ウエレン強いね、でもこっちで、フーパストライクは。あ、縦割りして、赤は。さあ、フクラパフーパ強いぞ。ちょっと念力とか飛んでた。ね、縦割りしてくるっていうもうさ、チームのつけとかあったらね、もうね、最初から奥いけるけど、縦割りって分かんなかったら、わかんないね。お、ミッキーさんこんばんは。まあ、上レーンはまあ、ぼちぼち。まあ一応あれか、カメックスが、バフ食べてる分。てか、白髪じゃないんだね、赤バフ。まあでもカメは、一応レンジだから、赤バフじゃなくてもいいか、別に、カメ取ってもいいか。あー、レブナントが上かんで、スーパーは一応ホールは湧いてんのかな。やべーって。まあホール呼んだらね、ここ一応タワーダイブ返せるからね。In the top lane, bottom lane, it can これ今インドの人4対5。It's just for the lanes, but Oman is back again. 白髪ガジャンはしない。フーパカジャンもしない。But I really like how Revenant are playing smart, trying to カメックスもあれだもんね。潮吹き取ったからもうスピン確定や。Because you can see, there are two players who are level 5 and Kyle is the あれか、フーパはカジャンタイプってことか。下レーンの様子が全くわからない。どうなってるんだこれ。KOs have happened till now. And look at that, the first stretch already goes in vain. グレシア相手カジャンね、確かに。あーっと、マホは6レベル、マホは6レベルなんね。7分。This is to tell that both the teams あー、でけー、この30点。And wait for the opportunity. Opportunity presents, Blizzard scores a big 30. これ思っているストライク育ってないんだよな、今。上。白髪かめたいかフーパストライクだったら序盤ストライクの方が強いのにか、ストライクまだ5レベルなんだよな。いやー、ストラビがきちー。Drained a lot, and now Zishal is also looking pretty beaten up, but somehow everybody managed to and back off. But in the meantime, Revenant do things. いやー、これどうなんだろうね。Constantly managed to score something or the other. マホ7のカナ8になりそうだから、青も、こっちレンガも言うてか。ラクヒは、ラクヒは一応青の方が強いんか。これ結構さ、フーパ入りのコースだしさ、28にしたら、鼻の話が、フーパリの時は28のタイミングで上に何枚かつけてて、28勝ってからもう一回降りてくるって感じだけど、あんま今のそういう動きではなかった。カメックスはもうあくまで9レベル目指す感じで、レジ、でもグリーンシャいないといなしたね。でもこれまたリセットかかるんじゃないこれ、早めにやんないとこれ。いや、これ、ラクヒーラインが、レジ歴、散歩しております。レジスチルか。上レーンは、あ、強いかなえなめちゃめちゃに入ってる。わー、かなバカすがしい。He doubled down. He's already in double digits, and that's the reason. リジスチル何回か聞くんだ。Steve Rose, Revenant players. これはすぐ割るんかな。いやー、これ超過も大きいね。超過も25だから。今んとこゴッツリンがかなりいい感じに。上レーンね、なんか結局、お互い1残りだったから、上レーンはお互い育ちましたって感じで、下レーンは単純に花の方がキル入って、亀も取れてるから、青の方が育てるから。ただここ、
あった。オレンジが結構今、早めに攻めれてるの。強いな。あー、魔法いなくて。あー、これかなり。魔法な、どうせ今 20% ぐらいでしょ、もう。どうせ。いやー、いいヘブン入って持てます。Everybody's on the top lane coming in from God's Lane. They're trying to isolate Crowley here. You will not see that he uses block. They're also trying to take down Regieliki, but there can be a stop. Through, they will be done with the Regieliki as an ally, and they'll be pushing to the bases. God's Lane are looking superior in this early start of the match. さあね、青チーム側が落ちたのは、あー、フーパー偉すぎだ、これ。And the chaos are only working in the わー、でけー、これ。上パス割れてもいいからな、最悪。There was a portal used. Understanding that there's an hefty stack coming in from Revenant. ね、上ファースト上げた代わりに、あれ、青チームが今本陣当てたから、ね、これのおかげで、2個目の2レジのタイミングで、フーパーまた、抜けてとかもあるしね、本陣の時に、本陣じゃないや、リック戦始まる前に、ね、フーパーが抜けて、なんか真ん中わちゃわして、フーパーがだけ抜けて、本陣呼びましたのパターンあるし、他の人が抜けて、フーパーだけ真ん中いて、呼んでってパターンもあるから。いや、そうね、フーパー入りでやっぱ本陣まで開くと相当パワーが上がるね。あー、下な2名がね、なんだ。アンプじゃなくて来ないんだ。わー、宿湯な神は、宿湯な神は渋いな。いやー、The Reggie also goes in the favor of God's Lane. 花のバリューすごいな。Revenant find one KO, but it's of no use. That Reggie Rock coming in. お、ストライクだKyle finds 2 KO. He's looking for a third. ストライク、このヘリスで、お前。Was the guard ever? That's Omen. Picks up a 2 KO streak. お、これこんばんは。いやー、これ、73ストライク時間、バファも13一緒、これ。いや、点差もレベル差もあるね、これ。点差も200。It was a 5v5 even Stevens fight and the first KO 点差も200でしょで、しかも点もさ、まあデフしなければさ、倒されなかったら今、マホじゃないや。マホも30点でしょサナも50点、ストライクも50点だ。これ初手抜けも強いもんな、これ。初手抜けも。いやー、これゴッツレイン側かなり仕上がってんな。なんかもう。Because already Garda was いや、ゴーストダイブ強え。いや、強え。twice the singularity both the times to secure the bottom Reggie. こっからはあれだね。あー！いや、幅が。いやー、こっからはフーパーの動きに注目だね、フーパー。フーパーってあれだね、抜けに行くのか、フーパーが抜けるのか、味方が抜けるのかとかね。あ、抜けないんだ、これ。あ、じゃあストライクワンチャン抜けるかもしない位置あるよね。Crucial fight here. Both the sides have unites ready, prop ready to start. いや、いい位置いるね。Crowley's position is compromised. あー、これで、グレイシャーユナイト剥がされて、これグレイシャーユナイト今いなしたもんね。さあ、勝ちはもう変わるしかないもんね。ただ、変わりたいけど、抜けないんだね。あ、でも、グレイシャー落ちて。ほったー。to take down more, and yes, they confirm with chaos as well as KO on the red. A clean sweep. Everybody from Revenant have been wrecked and sent back to their base. これゴッツレイン完勝って感じ。完全にレベル差もあったし。There is no way this can be stopped here. 旅偉かったね。 What a dominating performance from God. あれでグリーシャー完全にもうね、逃げのユナイト剥がされたから。Something that we did not see or expect to start like this. 確かにラス日ないな、確かに。赤チームがグリシャ落ちたら、見るしかないもんな。The destruction goes on. Look at Blastoise going for the Unite move. Wow. Is tagged, is low, wants to return back to the base and would be successful. Wreckage It's 857. We still have 30 seconds remaining. And it looks like a Diwali right now. OMG. 871 against 141.
The Unites coming back on the side of Revenant. 885 いや、 is これ what は they ゴ have チクレインお見事だ Knockout once な。 again happens on Glaceon. Another knockout. It's a KO streak coming in for Gardevoir. 3 KO streak, 961 that they've reached. Can they reach 1,000? Oh my KO God. comes in from Eldigos. 確かに確か Last に。 5 seconds. 花魔法余裕あったもんね。だっ Might not touch て、 1,000 for them. I don't care at this point, but 左側の子、右側のレブナントがさ、 the first time he was KO'd is in that last 10いや、 seconds. 始まる前はさ、俺偉そうにさ、いや、これはミュウの人が見ると、亀のあれがあったけど、序盤落ちすぎてて、 Unbelievable show 多分 coming 亀 in が from 入れ Omen. んかったとかもあるし、 And そ this も is a そも clear-cut カビが example グレーシャ of ー what かき当たりしてる happens か when ら you、have a big level difference 思っ to た your し、 opponents and to yourselves. And you can see everybody is in a Yeah. 2-level difference compared to God's Reign あれだ players. ね。 Revenant did not even get closer. これ and 左が見るきついだろうと思ったけ Really ど smart.、そうでもなかっ Went to the た。 bottom in the early 2-3 minutes, helped with his teammates, and once he understood that いや、カビの位置良かったね。ずっと隠れてて。ストライクもね、いい位置いたしね。まあ、あれ多分、あれよな。グリーシャは、青バフが2分何十秒かのさ、タイミングで残ってて、カビゴン目線、ここに青バフあるから食べに来るだろうって感じで、そうね、そうそうそう。ストライクも多分ジャンプ台のとこにいて、敵陣の。Well, with this kind of 場所も良かったね、青側の。God's Reign have shown already in their round number 1, or I should say, でも削り早くないもんな、レブナントが。もう、もう、脇目もフラッグ、ガチラッシュするかにせよ、グレイシア落ちたらラッシュできないもんな。ヤドラン、シラガだったら軽くないし。Yes, the Mew was also able to add 13 level points, but still not actually able to match it up against Omen. Omen was just on another level getting those knockouts. The KO streak where we saw 2 KO streaks, one of 4 and one of 3. So endless KOs coming in for the side of Omen, performing so good for the team, and that is how much he has added with the Gardevoir for the team. Well, again, the first game has come to an end, but again, the first match still continues. It's a 1-0 on the best. 生魔法で序盤これ大丈夫かなと思ったけど、結局なんとかなって Started た off な。 as being 0-0 at the 2 minutes. Then actually, it was God's Reign with まあ、ブッ just シュチェックね。 11-point lead. At some point of time, around 3 minutes, 後からブッシュ入る側、 was ね。 Revenant who started first, but again, Yeah. in the end, 987, Revenant, OMG. God's Reign was でもあれか、右側の構成火力ないから、あれか、 Flawless executions coming in from them. 落としきれないか。 Because as you 火力がさ、実質、 here you can see バーストダメージ出るのが it is さ、 all ミュー the と goals, especially グレッシャーだけだからさ、どっちかがもう、なんか、 some points, and after that the majority was なん only か、 after the したい動きできなくなった時点で、ホール、 Whereas ダメか。 Revenant, they started not in the 0 to 2 minute mark, but from the 2 to 8 minute CC もあんまなかったしな。 really getting something in. But it was actually the fights that God's Reign concentrated on so that they can be level better. And it'll all start from the Regis itself. And ここら辺からかな、暴れてたもん Revenant な。 never expected 1 Omen to レ come ジ out with his 手前から、 singularity ここも so 亀育ってたけど、 in like the 6, バリューなんも出ないでって感じだ that were し。 still left out. He pops off the singularity. これ、フーパーも偉いよな。自分の点数入れてからね、ユナイトってるもんな。 I would say wonderful thought, well executed strategy ready, and here this is the second Reggie fight, and again the singularity gets popped, and Omen confirms the Reggie for the team again. いや、ここのストライクもすごかったよね、こ When れ。 we actually take a look over to the replay, Lucifer, we also これも see すごかったしな。 that Sizer had a kill streak. So again, any play you talk about from God's Reign was actually able to deal a lot of damage. And as you rightly まあ、フ said, ーパーっていうか単純に、あれだね、and had the power of Regis. フォーク2枚いたんだけどさ、田中真帆どっちかは倒せるかもしれないけど、どっちかはフリーになっちゃってみたいなのもあったかもね。And gets infinite. And that is what happened. Infinite amount of points. レブナント側は裏入るキャラはいないからさ、宿白がグレイシアがほぼセットみたいなもんですから、白髪と亀も多分ほぼセットで動くから、ミュウぐらいしか一人で動けなくて、だから相手の後衛倒す前にこっちのレブナント側の陣営がボロボロになってって感じになったんかな、今の。ああ、確かに確かに。いや、カメックス、サナはいけるけど魔法無理なんよな。
魔法は足速すぎて、やっぱ、最近亀俺使ってるけど、やっぱり、むずそうね。いやね、最初のピックの時は、これレブナント側の方が強いんじゃねって思ったけど、なんか単純にゴッツリン側のファイトが上手くて、デスもなかったよね。なんかレベル差ひっくり返される追いつかれるデスがゴッツリン側になかったから、but not in the final stretch because they were ready and how well they defended Noxy, a brilliant play. Kyle was ready. 学習組んでない場合の亀ってもう亀がメインキャリーみたいな感じだからね。Went for immediate heavy slam and then Kyle also swooped in. Crowley was about to be taken. フーパーの攻撃としてはバーストダメージか CC どっちかだからね。どっちもなかったらフーパー確かに止まんないね。This is gonna be super interesting. I'm not too sure, Mudul, what's gonna be happening now because God's Reign. This is one of the best 先行はゴッツレインのままなんだね。until now. Well, God's Reign came out of the blue. 確かに逆にリードし、いやでも亀とストライクどっちも上残ってたからね。お互い相手の上フリーにするの嫌だなって多分残ってたから。あ、でもバンは変わんないんだね。やっぱゴッツレインはあれじゃない？ポークやりたいからやっぱポークに強いドリー嫌だなって感じで。ドリバンのストライク確保で、まあ、アブストル以外は多く出んやろみたいな。まあ、ピック早っ。まあ、ストライク魔法宿はみんな強いからね。さあ、これ、右側はカビは欲しいな。だカビ宿になると作戦ないのか。いやー、これまたホール。あ、カビできた。あー、よかったよかった。まあ、これでね、カビはフーパーのハードカウンターだから、これでまだ、あれだけど、現状まだ、レブナント側、序盤、渋い。いや、左強えな、レーン強え、ジャングリ強え。うわー。Well, again, the big phase coming to an end. あー、強い。マンムーと、タンクとフーパー相性いいからな。カルコベル、タンクとフーパー、オーロットフーパー、マンムーフーパー、カメフーパー。Mamoswine has also created a lot of destruction, and when it actually comes about destruction, Mamoswine is a Pokemon that あ、でも逆に次レブン、いやーでもレブナントこれ序盤、やばくねこれ。Actually taking it for themselves, they are going in for an Gardevoir, as it was left over for them. And Scepter actually まあでもあれじゃない、ミュウいるからリーチは、あ、でもまあ怪力が試合めちゃめちゃにするか、まあ怪力次第じゃねこの試合。ユナイト持ってる怪力がどんだけ裏で暴れるか。じゃあ右側作戦ないからね、手前殴られた時きついぞこれ。いやこれきついよね、だってね、ゴッツリン側だって空火打ちながらホール返ってるだけで、レブナント側ってなるからこれ。いやー、宿、あれなのかな、宿対策のフーパーとかなのかな。宿いる構成ってどうせ軽くないから。確かに。いや、どうなんだろうね。これさ、ワンチャンフーパー初手カジャンとかさ、マンムー初手カジャンで、結構、右側崩壊しそうだけどな。花孫両立、どうなんだろうね。まあ、両方育ったら強いのはあれだし、まあ、2ポークでどっちかのポーク生きてれば強いとかはあるかもしれないけど、序盤はどうなんだろうね。あ、マンムー強い。いや、マンムー強いね。おー、直帰持ってる。相手 AP ばっかりだからちょっと待ってね、マンムー。あ、ただここでいやー、言うてゴイス強いね。Okay, the first KO already comes in and Noxy そう、ついさっき取ったけどね。Yeah, he is. あ、でもフーパー初手カジャン入ってるもんな。いや、これ入るよな。相手か、序盤でめちゃめちゃ弱いからさ、入って時間かけるのめちゃめちゃ低いもんね、これ。これで多分って、サナこれで多分ミュウ、そうだよね、ミュウ5レベルになるよな、そうよな。で、フーバーどうせ学習持ってるからさ、このタイミングで無進化だから4になるからさ、ホールも覚えるし。やっぱフーパー初手カジャン言ってたな。Stronger compared to the top lane because top lane there have been a lot of chaos that we are seeing. Kyle is again stuck. There's no way that he could have been helped, but at least. でしかもさ、サナマホ相手にさ、序盤サナマホって弱いのにさ、ここに対してさ、強いミュウがレベル
か切られちゃうともうこれ、トラビ打たれるだけで1レジ、多分めちゃめちゃきついよな。いやー、強いねー。カピコが加チャンして。あ、でもゴールキーってね。いや、まあ、上レーはお互いって感じだね。Well, with that, now they are at 61 against 31. Either if they're losing in the duels, but they're able to add points. Adding the S energies. 行くんか、それ。やばくないか、それ。あ、But this time, they already これ急所かな。いや、今の落ちんだ。KO that just came in マジか。 Sizer perfect performance against the まずい、グレシア8だ。あ、ただ下ちゃんと今のうちにやって、棚が7になったらでかいな、これ。Right now, in terms of score, it is still Godsrain leading charge, but also あ、ただグレシア8でしょ。ミューも1レジ7見えるもんな。いや、サナマホってさ、基本的には1レジめちゃめちゃ低い、ダメタルめちゃめちゃ低いけど、ミューいるとなんて感じで。いやー、カビが落ちて。あら！ウエレン倒して倒されてが。サナムーン砲あれじゃないアサチンユニットとかからかな。いやー、これ。いや、わかんなくなってきたな。でも下は一応睨み合いは、ミューいる方が強いよな。マンム帰れるか、これ。いや、強いね。あー、いや、レブラント側がね、結構、あれ。うわ、痛え。あ、でも怪力が降りてきたね。山から降りてきた。赤いビキがユナイトを持って山から。あー、やばい。怒った。ただユナイト行く場所がね。行く場所がね。いやー、これ怪力ユナイト渋かったんだね、これ。あー、怪力ユナイト渋かった。The hopes of Revenant are just breaking to shatters. They don't have anything to do. いやー、そうね、確定ね、ピクシーとかどうのこうなるけど。What is this? What is this strategy? いやー、これグレーシャ11レベルでしょ。これこんなたったも5分半時点で。いや、今のうちにオレンジが攻めたいね、下ファースト。いや、下5枚で。いや、ただこれ、フーパの、今のホール、いや、まだないか。フーパないね。今ホールないから。うまい。波乗りがうまい。Or it is once again going to be Godsrain picking up the lead. And as soon as I talk about it, Revenant would ただあれよね、グリーシャが ABC なのに点数今入っちゃってるから、グリーシャこれ13、14あるよな。レックが始まった時点で。わ、いってー。あ、でも勝てー。100点にあるってことはスキル1回ね。一回、なせるってことになっちゃうもんな。カビゴンの評価高いなって感じで。あー、レベナントのカビ枠。いや、カビは多分あれだと思う。フーパー見てからじゃない。あれじゃね。でもカビ飛んないと多分フーパー倒せないんだよな。フーパーにリスクつけれないんだよな。さっき宿白髪でさ、フーパーに何もできんかったみたいな感じだからさ、なんか、仕方なくカビ取ったって感じあると思うけどな。さあ、フーパーは落ちたけど、あ、だだ、ミューが40点。え、マンム取ってる。They were scoring on the top lane, but a steal happens, which is more than enough, and the map is surviving. The Pokemon that goes on is the Scyther, so nothing. いや、青側もこれラッキーよな。人数だってさ、上に2人いてさ、フーパー落ちてるから、最低限の人数で。なんか取れちゃったんだよな。左側も別に、まあトレインやろうぐらいだったから、オレンジはもうほぼ4、5人かけてるから。あ、そうね、左側帰りきないときついけど、そうね、ブリンクはあるね。あー、熱い。さあ、熱い男が育っております。
from getting those KOs on your team. Well, again, points would be ああ、まあ、ほら、 added. 強い。やっぱユナイトのパワーはあるな。赤チームが、オレンジ側。Have once again secured いや、怪力10回あるね。多分ね、怪力が上サブ食ったら19のプロト筋トレ始まるね、これ。いや、ちょっとわかんなくなってきたな。いや、これレブナント側が逆に2カメに下レジ取ってたらやばかったな、これ。じゃあ、ミュー12、グレイシア13、ストライクもまあ13。まあ、サポタンがまあ11ぐらいか。青側。ただ、大きな違いあれだよな。点数はほぼ一緒だけど、レブナント側は下ファーストが残ってるから、そこの下の視界から下から入られないとかあるもんな。まだ戦い方的にはさ、マンムーとフーパーがさ、ある程度前見て、ミューでポークしてだからね。そうね。逆に黒蝶の怪力が13にならなかったらもうただの急所出る体当たりだからな、あれ。怪力いい位置にいる。怪力いいポジションには敵陣が、オレンジ目線敵陣側に入れてるからな。ただ怪力が今見つかって当たられると、って感じだからな。Within that time period of getting that Reggie steal, ね。it's now that we have. でもカービゴンいい入りしてるね。カービゴンいい入りしてる。Well, most of them once again have the United. いや、これ、いや、強い。フーパーが、フーパー抱えてる。いや、これ壁うまかったな。やっとこれ怪力も裏からいるでしょ。いやーこれ、オレンジ、青側、視界だけなんでこれ、触られてるけどこれ。ラッシが、いやー、これ、これは、レベルとうまかったな。神怪力で完結潰したよな、今。わー、今のカビだな。カビで完全にフーパーが浮いて、フーパーマンム浮いて。確かに、いや、これカビだもんだな。そうね、作戦ないから一気にもう決め切るしかないのやつで、しっかり決め切ったの。Well, a well-mannered one, I would say, because again, look at that. Revenant, as soon as they got the Rayquaza, they were able to secure the いやー、これカビだね。and different goals. いや、よく勝ったな、これ。レジも取られて。After getting the Rayquaza, we have seen 低いなってなったのに、カビやね、これは。not able to add those points to the table, to the pool. But yes, Revenant was able to do so. So perfect strategy, got down for them. They got the Rayquaza, and now, even if Godsrain is able to secure from their side, 電空みたいなできた今。魔法ユナからの効かねえな、ダメだろ。Godsrain had at a time against them. あと10秒しかねえ。They might be able to reach the 800 mark. Okay, the goal point, but get stopped by Swifty. Nothing works. God's reign. They'll be feeling ちょっと見返すか。3試合目始まるまでちょっと見返すかよ。今の模範的だよな、カビ。これでしょ ?2 分なんぼで下レジ取って。いや、ここのさ、俺ここでさ、怪力見つかった時点でさ、ちょっとレフラントがちょっと厳しいかなと思ったんだけどな。カビ君が北から南下してきてね、彼がオラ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 ってボーが出てきて、いや、これでね、フーパーが浮いて、いやー、前張りこうなったらきついな、怪力で前張ってもいい。怪力で前張れるもんな、これ。でもさ、これさ、マンムがさ、前張った間にもうちょい見えてるかんかなって気は、カニ目線だったら見えるけど、どうなんだろうね、ストライクもユナイト余ってたし。いや、ここでストライク左行っちゃってんだよな。宿ユナ食らったんかな、これ。どうなんだろう。これカビが裏から入ってきて、相手が怪力さばいたわって言った時にカビゴン入ってきて、やべーってフーパーが。フーパーこれ。フーパーもここでユナイト吐くしかないけど、吐いても低くないもんな。
once again, it's a mess of a 抱 fight え that we would て、 see on the side of God's Reign as で、魔法のキャナはもうね、 actually 切り able 切っちゃ to っていいもん secure ね。 the very first kill 切り切って that きた。いや Yeah, especially that's the ー、いや、 Hoopa. けどね、前張りがフーパーマンムーみたいな感じだから、 Going to be フ present ーパー押してマンムー孤立し start て、 again, and it's going to take not less than a second, but in the meantime, Rayquaza is super low. It's about 20%. まあでもミュウのエルボで取れそうな感じはあ And っ the たけどな、 fireworks ちょっと also これ。 going through. They confirm the ギリギリ。 Rayquaza for themselves, and Revenant are back with full いやー、でもこれ force. カビだな。カビから Wait for their 受けて opportunity. 始ま it's った about ね the。top lane or the bottom lane. It was a complete bashing that God's Reign faced in the last 2 minutes. いや、カビが強かったね。やっぱカビはそこに強いもんね。ストライクはヤドユナっぽいね、多分。ヤドのユナイト消えたタイミングが見る感じ。1-1 equal scoreline. The last game will actually decide the fate of the team who is going to go. でもストライクさ、なんか画面にチロッと来た時にさ、自分から左側行ってた気したから、もう How 爆 interesting 飛 did it 見に行かんかったんかね。どうなんだろ to う。 be? I wouldn't have thought it after seeing the first game. I thought it would have been a clean sweep because God's Reign, they look like gods itself. They were super strong. They were undeniable in whatever they すごい wanted な。 in terms of the top lane Regis or the bottom lane Regis. They were like, we are the ones taking なんか it. お互いグレーシャイル側が The 今、 graph tells you なんか it was あ just れやね。 Revenant trying to get closer and closer, but it was the top lane that decided. グレーシャイル right, 側が今なん I か think we need う to まくい get ってない。 that なんでだ one. グレーシャトップティアの Then はずな we'll の start に。 worrying about getting the Regis back in our favor. And that is the same time when Omen as well as Scepter, both of them pushed top lane to destroy the gold zone on the top lane, the second one. And there was only 3 players left in the bottom lane of God's Reign, and they faced a heavy, hefty force of 5 people. お互い今グレーシャに首かしげてる可能 Revenant 性 were があ also る。 smart. This time they kept their goals でもお互い、 going あれなんだよ in な。 at least one or the 1 other. 試合目も2試合目もカビから始まってんだよな。 They pushed Blizzard on the top lane. 1試合目もさ、青バフ食いに来た to score at the 6 to 8 minute グレーシャが toughest ones because カビゴンに捕まってストライクにやられてっていうか、リソース破壊されて。Well, again, for the very first 5-6 minutes, it was God's Reign actually い leading. や、よかったな、これ、レブナント。 And here you see that the previous match where it was a 0-0 for the first 2 minutes, there was no early starts. Players で、 were フーパー、 focusing あ on the early 最後のシーン以外だとさ、フーパーに God's カ Reign ビが this かか time ったなって was 感じでも going な off. かっ And たし actually, な it。was a moment where we saw, you フーパーの方で絶対止めてまーすってわけでもなかったから。 actually facing a lot of まあで difficulty. も、結果的に最後フーパー分断してって感じだったか You ら。 know, the difficulty it faced there, that is what showed that God's Reign this time focused more on the attacking side. This was a lead that まあカビゴンかカイリキどっちかで裏取れればって感じだったんだろう with ね the。fate changed and complete and destruction came in from the side of Gardevoir. And on top of this, to add it, at all times God's Reign had to fear either the singularity coming out from Gardevoir ストライクはどこにいたんだ、開幕。 either one of them 開幕ちょっと見るか。 always used to be their base. That even, well, most of them Next one. that Reggie steal, it's now that we ス have トライクの位置めちゃめちゃ裏よな、これ。そも well, そ most も of。them once again have the unites available, and once again it's a mess of a fight that we would see on the side of ストライクなんでここの位置にいるんだろう。 would actually be able to secure the very first kill that they wanted. Yeah, especially that's the Hoopa, so they don't have any more portals. The hyperspace hole is not. まあ下ファースあるから裏取りにくいにせよ。 And it's going to take not less than a second, but in the meantime, って感じだよな、これ。 it's about 20% of the health. The unite being used, and the fireworks also going through. They confirm the Rayquaza for themselves, and Revenant are back with full force. This is all they needed to do. Wait for their opportunity and get themselves back in the game. A 321 already for the final stretch. They're got themselves a read. Revenant not answering so menacingly strong against God's Reign compared to the first game. グレーシャもなんかね、バフ食べてたしね。 Efficient strategy. It was え、て not かさ、 it was just properly, very sweet. ごっつり目線さ、一応さ、レブナント側が、Well-mannered one, I would say, because again, レブナント側が下レジ変わってる、下3レジ変わってる時点でさ、結構前目に視界っていうかブッシュ取れそうだけどね。it has been a great journey for them in this match, and it was もしくは下に人数分かってるっていうんだったら一応はもう敵陣のジャングルに上から入ってくるって回るとかもあったから、ストライクの位置が結構、あ、そうね、花魔法いてストライクに何もされてなかったらって感じだよな。They made a difference, and this is where God's 宿がいたにせよ、 focus on attack. This time, once again, they need to balance it out.
We are back in the game number 3. 一方的に裏から入られて All on both って sides. 感じだったもんな。 Revenant going against God's Reign. Now, the last game in the match number 1 decides who goes forward in the Asia じゃあ Championship. 3試合目どうなるかね。これ This で is a do or die どっちかのチーム消えるからな、アジアリーグから。 Again, 俺のシークレットシップも来週この運命に同じ境遇にさらされるんだけど、ね、今5チームいるアジアリーグのインドリーグのチームが4チームになるからな、これで。あ、でもここでストライクバンになったんでね。ドリフとストライク両方取るって感じで、どっちか取るみたいな感じで。ピクシーが今のところ出てないんだよな。ここまではまあ結構順当でしょ。で、ゴキクレインは結構フーパ取ってたけど、カビフーパかなああ、カビフーパだね。カビフーパ両立強いよな。序盤も連強いし。カビがリソース受けて、砲力で帰ってきてってのもあるから。Definitely, this time that Dodio has occurred, they won't be banning it for でも sure. カイルキ現状そんな機能してないけどな、これ。刺さるキャラいないけど、どうなんだろう。Hoopa is what they're still focusing on. Wait. あ、でもここでまあ、キャナー出てきたから、まあ、どうせポーク取るやろのカイルキなのかな。That Gardevoir, God's Reign would definitely, realize the mistake of not having a いやー、ただこれ、ドリが頑張って裏入るけど、宿いるよな。いやー、でもこれ宿ピック揃っちゃってくれるんとかに。いやー、どうだこれ。カビのエンゲージでどんだけリソース増えるかだよね。で、ガルドは別にこれ、刺さってる感じしないけどな。どうなんだろう。ガルド。まあ、怪力に、まあって感じだけど、怪力以外には別に、キャラ相性的にめっちゃ勝ってる感じはしないよな。これもう序盤からやんのかな。カビフーパで違う方向を置いて、カビサナなフーパガルドとかだよね、多分、オスクレイン側は。レブナント側はどうなんだろう。マフォ中央の、とかなるのかね。And with that, we start with the very third game of the first match. It is where we decide who goes in to the next round of day 6. ね、ポークね。It is going to be ゴツなんちゃらの認証パチンコ。確かに先週はパチンコしてたね。God's Reign going against Revenant. And the early, battle of getting to the evolution first. ラストヒット要因。あ、確かにラストヒット要因であるね。オブジェクトに強くないもんな、ガルドいるだけで。Earlier the level advantage they get. さあ、フーパが強い。フーパガルド強いってこれ。あー、強い。さあ、いや、フーパガルド、やだな。フーパガルドに連勝てる気しないわ、命令で。いやー、これ。いやー、これ、ゴッツレイン、ウィルヘンはゴッツレイン支配してるな。下は下すごいね。カビ17点取ってるわ。これ、そうだよ。かな5になるよな、これ。カビが17点も取ってる。いやー、これ。じゃあ、上下ゴッツレイン勝ち。下も、もう下買わないとなったから、カビは俺上行くわって上来たもん。やばいぞこれまずい耐えられるはずもなくうわーうわーこれいやーでこれでフォールでしょうわーいやこれかなりデブなんだわ上1点しかねいやー、この時点で80点入ることあるんだ。いや、まずいぞ、これ。OMG. So, we looked over for a, clean start, a simple start, but no. いやこれ余裕でガルドになるな。いやー、これスノーボールになるぞ。いや、序盤のフーパーえぐいな。点数もうまかったね。いやー、連切れねえな。いや、5は強いからな、マジで。5は。うわー。やばい、ガルドが、うわー。あ、でも、マホは下ってる。あ、でもマホ中央か。マホは、うわー、どうできた。うわー。まずい。
is a bait his teammate had to やばい。 and that was the Mew going down and quickly 100 being scored. いや、ドリ暴れてんな They're like, if we are not getting top, we're going to take away from the bottom. 結局ドリ強いな。42 points coming in for the side of Revenant. 聞くとドリオとか言うキャラ、これで凄まじいな。連撃裏す以外、連撃裏すとアブクラテル以外。まずい。まずい。ガルドになって、あ、でもカイリキも言うて7か。いやー、ホールあれがね、余裕あるよな、このタイミング。上ぬくぬくしてから次のホールで帰れるし。あ、ドリが走ってきて、あ、ドリ、ユナイトアクした。あ、でも戻ってる。ヘビボンいいの入ったから。いや、わかんない。あら。あ、ただ、上でガルドがお仕事をして。single-handedly takes down and adds an ally. That is going to be the Reggie on top. あー、これでガルド下行くんだ。I'm sorry, Revenant are still trying to push the bottom lane. 下行くんだね。人数的にこれ、上タイマン勝てそうな気したけど。ガルドがやってきて。Godsend have already done that on the top goal zone. And with that, we also see that Reggie is busy あー、これ、下ファースト押せるかどうか。One of the Pokemon that いや、いい重力置いてあるね。 in this dual battle, it was already not available, so a perfect use of getting これ下枚数見えた時点でさ、ガルドが上押してたらワンチャンあったよ On the な。 other side, we see that Z-Shawl and Blizzard both are now busy getting that Regieleki out, so definitely not able to reach the goal. いやー、18はゴックレインのペースだったけど、こっちわかんなくなったな。 Even if Revenant is able to secure and get themselves to 1-1-2. Godsend are able to 最後の集団戦ドンってなった時は、あれか、わー they're able to tag a lot of まずい、魔法11だ。あーまずい able to go secure towards the base. No, Noxy might go down. うわーやばい、レベナント暴れてもうてます。いや、タワーボーイが強い。いや、タワーボーイが強い男。あ、でも帰り回収して。ああ、まあ、切り返し。俺の綿棒が。いや、わかんないね。これ、2レジで2レジ前にお互いで教室入ったから。もう入んじゃない ?20 点。あ、入んないか。Trying to do the damage. In the meantime, Noxy wanted to go for a cheeky goal. Does not work. He's using the jump pad to run away, but wait. Bacha actually repositions. He again teleports. And this time, that 20 can be actually scored. A little bit too late, but quick to take the Reggie. でも今、カビゴンで2位つけてったら美味しいか。Revenant are losing these chances of gaining experience and leveling up, taking these buffs away. There is still the fight. The fight out again from Crowley. なんかこう、レベナント勝ちそうな感じになってきた。A 2 KO streak coming in from Crowley, and this is why you have to be 18、あんなにやったけど。few players who use very efficiently on none other than the Delphox. いや、レブナント育ってもうてます。Always gaining that unite chances multiple times. He's already used it thrice now. あ、でも魔法回収して。Omen chases him. The thrust goes on again. Omen getting the chase. Begin, I would say, not the end for sure, because look at that. 3 minutes and 40 seconds. The amount of destruction once again Revenant wants to cause. うわピクシーがエンゲージしてるのウケるな。And now with the Unite, Blizzard will make the difference. あ、うまいガルド帰ってる。いや、でも結構拮抗してるよな。拮抗してるけど、最後の集団戦の時に、どうなんだろう。あー、種の思い切って打って。いや、点差はほぼトントン。あ、でも魔法とミュウが落ちてるのか。いや、わかんねえな、どうなんだろう、これ。本当に拮抗してるな。怪力が13なんのかね。どうなんだろう。いや、わかんないね。
It is the time まあ、ドリのバリュー、ドリとカイリキーのバリュー次第みたいなところありそうだな、これ、お互い裏。お互いにポークいるからさ。カイリキーとドリがお互い名刺交換して、お互いの裏入って。どうなるってなった時に、でも裏入った時な、レブナント側にはディスエンゲージ、ピクシー、ヤド2枚いるから、いるからね。But I don't think there will be a steal coming in from God's Reign. They were not even able to reach it. 10 seconds on the clock. The record is あー、ただこれ負けない、これドリ。ドリ大丈夫かこれ。This is going to be in a very evenly matched up score and Omen at the brisk of finishing a KO. But right now Blizzard might actually get that same fate. Dynamic punch. あー、でもレブナントメッセ2枚見えたもんね、今。And now they're all backing off towards Legend Repeat. Already towards the bottom lane, there has been a fight. ダブルポークで。hold coming in from God's Revenant's player who are oppressing. 神ゴン。Scoreline, not a big difference, 194 to 182. ドリがfrom Revenant will double, but they catch Omen with telekinesis and Omen ただこれドリが裏からね。The cheeky あ、でも神ゴン前帰りきれないで構えてる。30 seconds on the clock. Revenant have jumped. 神ゴン、あ、でもやばい。ただねラッシュが delayed from further happening. Divine on the マー other ク end. ちょー Oh no, Cliffable also comes with a unite, snatches the Rayquaza away, and this is done for God's Reign. There's no いや、髪の人うまかったんだけどな。帰りきれないで構えてたから、いけるかなと思ったけど。いや、惜しかったな。ラッキー勝負だったな、今の。レベナントがちょい有利の。They're pushing the bottom lane to score. Crowley is still annoying them, but they're unable to get that 50 in. The 50, 100. あ、でもわかんない。あと40。いや、わかんない。いや、どうなるこれ。いや、まだわかんない。まだわからない。でも、カイリキーが。いや、わからん。どうなるあ、だ、ミュー戻ってきた。カイリゴンが12か。12だと足んないな。あ、でも、ドリがあ、でも、カイリキがシールがDefinitely, and look at that. 20 points added. Oh, they pick up the link. Oh no. これ止まってるわ。The 100 points would be added. いや、これ止まってるわな。あー、いや、これワンチャン止まってるな、クーパのあれで。うわー。いや、俺らはさ、神目線で見てるからなんとでも言えるけどさ。100 points added, 434. They might be able to reach it. Last 10 seconds, 10 added. Wow. Whoa, more 10. I called him. The cheeky scorer was out when the Rayquaza fight started. But what did the cheeky scorer Roman do? He decided that I'm going to sneak up, get the advantage. いや、めっちゃ出世やね。scoring ability. うわー、これフーパー。いや、だってあれだったらフーパーだけでも話せたよな。Revenant got 100 scored again? Yeah. で、フーパーだけど飛ぶ場面ではないよな。飛ぶ意味ないもんな。セカンドないから。I didn't see the last 10 second score, that 100. I thought God's Reign. いやー、でもこれ見えないからな。俺らは見えてるからいくらでも言えるけどな。Bring it back in. You can see Crowley with 6 knockouts, 50 with 3, but Zishal, I would call him. いやー、だってこれね、そう、ダイブとホールで話せてるもんな、あれ。いやー、惜しかったね。Blizzard played magnificently. I mean, yeah. 惜しかった。いい試合だったな。He does not have a lot of assists, but he was damaging and he was brute forcing his way. いや、でもガルドはやっぱりあんまりかかってなかったよな。C 枠で。ぐらいだったよな、今の。だってガルドもね、あれやだもんな。ピクシーやだし。Worked out good with the Dodrio, definitely. The small amount of points which can cover up a longer distance of, differentiation that always gets caused on the score line. Yes, he was able to do that. いや、確かにね。A bit of what they lost was consistency. まあ、ワセヒでガルド取ってた世界戦あるしな、あれ。確かにカビゴン寝てるもんな。It was a good start for God's Reign when they picked up that lead. Because he had losing it, but 1 minute 30 seconds. But goes in is well focused for that. で、これ下レジオレンジが取ってるでしょ。どういう感じでドリ入ったんだろう。でもさ、下ファーストある時点でさ、ドリが下からさ、裏取るのはまあ、現状低いから、どうなんだろうね。ここのプロはあったかいよな。で、これで、怪力で上2枚見れて、一旦でミュウのポーク作らせて、一旦ホール
入って、ドリが下から取りに行ったんか。あそこら辺いるから、つってドリが入ったけど、いやー、まずいよな。一人で入ったらひどいよな。で、ここの壁うまかったんだよな。怪力ユナイト入ってたから。ここの壁めっちゃうまいんだよな。あんまね、作ってないけど。壁うまくて、東京棒がまだない。いや、東京棒ね、多分ね、ギリギリ湧いてないんだよな。湧いてないから多分ね、これでね、これ多分寝てんだよな。東京棒さ、枠切れてからクールタイム始まるからさ、東京棒今ここで1分半で来たってさ、東京棒切れたのが多分1分29ぐらいでしょ。で、ここで多分クールタイム来たら7、8秒あるから多分ね。ここしゃーなし、カビゴユナイトだもんな、これは。ガルドが、ガルドがね、これガルドが風パイナイトから来たら、マジで間に合ってたんじゃね？これガルド風パイナイトからの方が早かったんじゃねこれ。あ、でもフーパーのホールとあれの位置が同じか、同じ場所だから、これで帰っちゃうからと思って歩いてきたのか。Oh no, Cliffable also comes with a unite, snatches the Rayquaza away, and this is done. Oh no! This will not a big difference, 194 to 182. A simple God's Rain from getting closer. Scoreline, not a big difference, one player. ドリーあれなのかな？境界 A まで打っちゃったのかなこれ。Scoreline, not a big difference, 194 to 182. A simple 10 goal being putでドリ爆発して、double, but they catch Omen with telekinesis and Omen going down. The speedster is out. The cheeky scorer is out. 裏入るのカビゴンでもよかった気があるよな。カビゴンだったら別にいいか、宿ユナ打たれても別にいいから。カビゴンでリフォース落ちる前に、リフ落とせんくてとかだったのかな。いやー、最後な、ここな。ここさ、激アクだったもんな、ここ。40点差ぐらいで。で、ドリが60点入ってるからか、これ。いやー、これがフーパかな。Oh well, definitely, and look at that, 20 points added. Oh, they pick up the link line. Oh, これフーパごめー来てるよな、これ。the 100 points. いや、そうだよな、これ剥がせてるもんな、だいぶ一回で。うわー。うわーやね、これ。Like, we don't think of it as revenge or something, like very chill between us, especially every other team in the scene. So, if we have to qualify, we have to take it step by step. And yeah, good to finally beat God's Rain after, you know, having a lead. Usually we throw at Zap, so something. いやー、ガルドでもね、一回アホが難しいからな。足は速くねえし、攻撃したら体柔らかくなるし。Oh, it's only a hate story, bro. There's no love. ちょっとトイレ行ってきます。It's only a hate story. There's no love. True, man. I mean, but today it has been kind of close to a love story. You worked out, especially in the last two games. I really liked it. So, message for the fans, because right now it looks that Revenant, irrespective of what's going on, you're looking very well composed. So, a message for the fans and what more we can expect. I mean, I hope luck is on our side today, so we can go on to face SA12 hopefully for the final match to qualify. And I guess for the fans, keep supporting us. We need all the luck we can, especially after the last 2 minutes. I agree. Get that hate story converted to the love, fans. But thank you, Crowley, for joining us. It's finally happy to see you guys smiling, because I know how it feels of how it has been ended. But congratulations. Looking forward to you getting to the battle arena in Malaysia, Kuala Lumpur. All the best. See you in the next match again. Thank you. Bye-bye. Thank you so much. See, I mean, they also agree. But at the end of the day, one more thing that I want to tell the audience is, it's always friends. I mean, in the game, it is a fight. They have to give it their all. It'll go back and forth. You cannot be sure that it is our game. We are very strong. They are very strong. You cannot ever judge an opponent. But at the end of the day, they're all friends. Treat everybody equally. And they go ahead against. Find a way to win it. And I hope Revenant, especially as you even said, right? They have one more match right now. Every team is different. Crowley said it right. I hope they're ready for it, because it is tough for them. It was not an easy victory. It was definitely not an easy victory, where God's Rain actually, had a question on them after they got the first game. But now
it's time that we take a break. Let's take a pause before we see the next match of the day. We'll be right back. よいしょ。カビゴン目線は結構、宿にヘビボン行くのは、大事だけど、そうね、カビは宿に対してヘビボンして浮かせて、ね、カビ削るとかは大事だから、でも当たってなかったんだよな、あのタイミング1回目、ドリ入る前に。リソースあんま落とせなくて、ドリだけ一人で入っちゃって、以上な。もしくは宿がボタンやないとした可能性もあるしな。ちょっとここは見てないからなんとも言えないけど。いや、それはむしろ特色じゃない？ヤドラーはむしろ味方から剥がされるのが一番嫌だから、ブリンクもないし、ヤドラーのブリンクってボタンしかないから、ヤドラーがここでボタン剥がされなくするのはめちゃめちゃいいんだけど、ヘビコン当たんなくて、って感じだけどね。今日カビとドリが連携して当てられたとしても、そうね。でも本当にドリアめちゃめちゃ待つとかあれじゃない。もしくはあれなのかもね。相手が下側にいるの分かってたら上側から変わって相手呼んでとかになるのかな。いや、難しいね。いや、難しいわ。俺らこんなね、全部の情報持ってても分かんねえってなってるから。確かにね、確かに。ラッシュエフェクト、まあ現状ガルドワンチャン間に合ってる時あるしな、意外と。あれはもう、その場だから正直しゃあねえってかあるけど。いや、むずいね。やっぱディフェン、カビ、ヤドランだけピクシーだけだったらまあって感じだけど、やっぱヤドピク両方あってそこにフォーク入ると、むずいね。下ファーストも割れんかったし、下ファースト割れてたら本当にな、変わってたと思うんだけどな。レブナント側に下ファースト残ってたのもでかかったわ。よいしょ。時間かけたらフーパ側事故るのもあるね。まあ、フーパ側が難しいのもあるね。いやー、わかんないね。俺もフーパーわかんないんだよな。俺フーパー機械じゃねえから。俺はフーパーわかんねえんだ。フ
フーパーフォールバイター、ありがてーって入ってくる側の人間だからわかんないんだよな。一回なんかね、2週間ぐらい前にフーパー強化入った後にさ、野良でフーパーやってみたけど、俺、無理だったわ。どこのタイミングでどこに置いたらいいか全然わかんなかった、俺。Wow, what a match. I mean, we did need a breather, Mridul, after that. Because you saw, it was an intense one. Crowley, a little smile, but as you said, he's 去年次レブナント対 not still celebrating because they have a long way. レブナント対 Right? He ね、 knows トゥルリッパーじゃな what い his objective is in this Pokemon Unite フーパーは Asia 面白くだ is ね。 to meet SA12 and take them out and then qualify to the LAN in the Kuala Lumpur, Malaysia. That's the only objective that they have in their minds because if that happens, they can relax for some time, but again, they don't have a lot of weeks. This week will decide if Revenant continue their journey or not. If they don't, they'll be going on the other end. But quickly, talking about the players here right now. Revenant, we talked about them, right? Mridul, True Rippers, on to you. Well, True True Rippers lineup is going to be same. Daksh, Devesh, Kyo, Safe and Ego. Now, if we take a look over to Revenant, they already have a momentum that they have built up. Strong amount of confidence because they have shown a comeback against God's Reign. But again, they still have to fight against True Rippers. True Rippers, well, this is also going to be real important for them. Because even if they lose this one, they are going to go back to the base. Yes, they are not going to be there. Well, let's see which of the teams have their fates decided to be in the top 3 of the second stage. Mridul. Yes, Marcos and STL are already waiting. Yeah, they're waiting. If I ask you right now, what is your inner gut feeling? Not like who you're supporting, but where do you think we are ending up? Do you think True Rippers are going to qualify, or Revenant of what they showed, the composure? Do you think they have the chance to get back? For me, it is going to be True Rippers. They are going to show a tough battle to Revenant for sure, because Revenant, again, today they have shown the caliber that they have, against each of the teams. But again, the amount of performance that True Rippers have shown, 2 of the matches they have won, and the day 3, this is where I actually have a gut feeling. They have already won a match against Revenant, and they know how to play against them. Man, with stats aligned, I really like it, Mridul, how you brought it into play. But on the other end, I feel like Revenant, they are in the hunger of taking all their opponents which took them down in the league stage. That's how they're functioning. You saw after having a domination coming in from God's Reign in the first game of match 1 to sweep back in very clean and also hitting the most fun part that I really, really love. It's Devesh to start off, loves to watch sitcoms during free time, loves to explore new cuisines across the world. And again, you see, right, we were just talking about this, like many of the players. 俺タンクばっかりやってたからさ、タンクって基本さ、味方じゃなくて敵見てばっかりだからさ、で、サポートの人はさ、基本味方見るじゃん。いや、タンクも味方見るんだけどさ、基本敵見るからさ、敵7味方3とか敵8味方2ぐらいで見てるからさ、俺わかんないんだ。俺味方そこまで見れないから、サポは無理だわ。サポできる人はすごいね。いや、なんかね、ピクシーとかだったら別にさ、俺でもできんだよ。あれだし、シャンシャン、まあ重力のタイミングとかあるけどさ、まだ月の光シャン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 って時味方にただくっついてく分に俺にもできるからさ、これはわかんねえわ。無事。And loves traveling, so a traveler here we have. And 俺白髪の花粉なんかは無理だったもん。まあスイッチっていうのもあるけどさ、味方に抜けて打ってんのに味方に花粉なんか当たんないんだよ。だから自分にくっつきで味方にするよってくしかできなかった俺の白髪。Okay, so Gengar the Gengar might have disappeared. Yeah, the Gengar on top of me too. Yeah, here it is. And when it どうなるかね、トゥルーリッパー対。いや、ここでレブナントが勝ったらおもろいんよな。レブナント4位だけど、次の日、来週行けましたってなるから。It is still not, yet to be seen in the meta. We saw Gengar in the first 1 or 2. どうなるかな where Gengar was. Okay. But yeah, I did see one of Gengars there. But if I actually talk about Gengar getting used now after the patch updates, it seems difficult. But on your side, you have a Hoopa. Every single time, Hoopa is there, man. I need to support my
teammates, right? My allies were trying to get that.俺はGods残 Rain did pick it up, did not work out. But before we started matchup, I do want to congratulate Gods Rain as well for the entire journey that they've had. It was not the expected ones for them, but again, they know what they have to improve on and get better, as they will try to represent Indian region in next other tournaments. So congratulations. But again, I know, like every other fan out there, like all the Gods Rain looking forward to them qualifying. Not this one. They will be looking forward to it. We'll jump right into the positive end right now. That is Revenant, who have as we'll be looking out to their second game. But the first game for today, True Rippers playing their match in overall stage 2 is the second one. What are the bans? I think Revenant will look forward to the same and only Urshifu ban coming in, but True Rippers, I want to understand their thoughts. Maybe a Hoopa or Cliffable ban. A Hoopa ban is what I think for sure, but an Urshifu どうなのかね。トゥルリッパーはどういう構成好きなんだろうね。まだわかんないけど。It is going to be an Urshifu ban coming in from the side of True Rippers and a Dodrio ban. Dodrio always adds a lot. わかんない。まあレブナントは一応ね、去年の WCX 出たチームだからね、インド最強だったから、去年っていうか、あれは昨年度。They would want for sure. And Rowley actually has a test box for themselves. I think でもウーラースドリが結局こっちは今評価高いんやね。As you rightly said, I mean, having ああ、強いキャラしかいない。お、カビやるのな。ここカビなんだ。Because just going back to the previous ここフーパー、ここピクシーがフーパーじゃないんと思ったらフーパー出てきた。サステインないけどいけるんかこれ。サステインお互いないならいいけど、サステインあり対サステインなしは結構ね、サステインなし側が大変だから。あ、でも、And then things could have been a different story, but we'll talk about the next choices coming. Fox Ego, he's going into the side. まあでも、カビは現状機能してるか。いや、ただこれどうするチリリッパが足速いぞ。あー、でも怪力。いや、ここで怪力は熱いな。ミューとグレシャに襲いかかる。あれ、ウーも強いな。ウーじゃない。レフナントがこれがデフォっていうか軸なのかな。その構成好きだよね。この怪力ソナマホ。怪力ソナマホの並び、アタッカー。What? Oh! A Wigglytuff? あー、でもこれ多分怪力見ての服なのかな。福井名で怪力ないと交換できたら美味しいもんな。いや、ウーはさ、結構さ、なるほどって思ったんだよな。相手の構成さ、柔らかいからさ、めちゃめちゃ機能するじゃんって思ったんだけど。違うんだね。いや、服は最近俺ドラフトだとちょこちょこ強えなって思うようになってきた。やっぱ相手に命令多い時とか、あとね、歌うが強えわ。歌う入った時のね、相手のリソースの落ち方がやばいわ。相手のリソースがめちゃめちゃ落ちるか、落ちるかだから、歌うはすごいね、今。入った時は。いや、ブラインドでさ、相手にストライクドリミューとかだったら歌う入んないんだけどな。いや、俺服は今あると思うな。レーン強いしね。俺服は強いと思うな。転がるは知らないけど。ほら！福林が怪しい動きをしています。回復で確定ないけど。あ、特にそこがいるんだ。初手カジャンで言わないんだ。いやでもレブナントあくまでも、わー、フーパーいるからもうこう入らんわって怪力今、あれなんだね、手前に。いや、そう今大サポート自体。だって白髪がさ、サポートの中でさ、いや、白髪はないかなって言われて、ないかなって言うとさ、白髪は、まあ、優先度低いかなってなる時代だからね、白髪で。おかしいよ。白髪ですよ。あの白髪ですら今ね、ピクシーすごすぎて、フーパーすごくて、ヤドもすごくてとかで、白髪があんま今枠ないねと思ってるからね。タンクは逆にあれだね、なんかオーロットとかさ、リットとかさ、ハメックスとかがさ、いや、俺は戦いますよって、ファイターになってるから、準タンクが今少ないかもね。準タンク、カビゴン。準タンク、カビゴンヤドランぐらいだよ。確かに。
Might be, but the main thing that I'm looking forward to is denying all the 壁 wild 袋 Pokemon と。 that いや、あれ結構低かったけどね。 So Revenant played really well. They did not want to give こ them れ怪力、あ an あ、 advantage. そっ I'm sorry. か。これ上レーンはまあ、 I ぼ got ち a ぼ little ち bit の mixed up。seeing Blizzard sneaking out of the goal zone from でもさ、トゥルーリッパーがのがさ、序盤使い構成だからさ、レブナント目線はさ、今序盤押されてないから結構ラッキーよ level ね。 ups or level advantages coming in, but Kyo is still level 6. Something to watch out for because nobody from レーン崩壊してないもんな。 and it is the Glaceon, the ranged attack. まあ、怪力神がレーン最低限強いとかもあるし The な。 icy wind or the icy spear or maybe a freeze dry coming through. If it hits right, it'll slow you down, drain a lot of your health. さあ、8分中央。いや、プクの歌うで。 You will be KO'd. But in the meantime, it's actually a mid ね、 lane. プクの歌うな。 that is happening. ディスエンゲージでも強いしな。 The swishy sneak さあ、 coming in お互い上レーンのファイターは名刺交換し Sizer, て。 and actually it's now 39 to 30, but more 9 points added, No, and Ego. Revenant will いやー、いい驚かせが入ってもうてます。 Ego was just about to be いて given a ーい KO, て but okay, ーい goes て back, falls ー back あ、 at い the て right moment, a 落 KO ちた。 comes in. At Safe. last, not Ego, スーパーの驚かせ1回から and it's カウンターが入っ safe ちゃっ actually た doing that, and look at the wonders coming up. It's a そんな KO streak. そ And んな that is on a matchup. そんな 22 more points added. 52. It is for True あ、でも返し Rippers. てる。 And they once again show what amount of strategies that they can come forward. まあまあまあ、 with レベナントはね、 because again, they have レベナントが、まあ、 already こっからみたいなところあるからな。 It was about the third week. And now, picking up the same amount of レベナントが、ま strategies, あ、ね、ここら辺からちょっとパワーが出始めるぐらいだから、 This time, ゴルフェとかは強くないから、あいや、強くないってもあれか。Regis has 怪力とキャダは5レベルで一応連できるようになるから、まだあれだよな。これがさ、多分さ、魔法番儀とかだとさ、ちょっと重すぎるけど。あ、怪力が黒チョで。 does a lot of damage. Scyther swoops in, but a steal. Blizzard does not let True Rippers get that advantage with the まあまあ、レベルの時は上坂にロトムを使われなきゃ、まあ、 But Slowbro いいだ as ろ well っ as て感じだもんな。 Snorlax will hold it out, does not let any goals get scored. いやいやいや、でも、あ、 Still, これ、True あ、う Rippers ま might い have the initial advantage, but a brilliant 作られて、 telekinesis 振 to り hold 続か on れ to て。 Mew. And it looks like initial level advantage. いや、偉い。 True Rippers might have had あ、 it, 偉 but not for い。 long. 集合 But ピンを in the 焚い meantime, て using the。portal あ、タップクリンがいる。 hyper うわ control, は Players have teleported to the top lane to get that Regieleki. And Reggie いやー、強い。 importantly Oh, has Bacha. seen いや、 the 強い。 opponent. やっぱクリラも強 It い。 might be more Oh, points みんな getting 強い。 added by the side of Gardevoir, but look at that. Telepathy must be there, さあ、 but ここで look at 一番得したの Machop は、 adding 腕 more 4分 30, 男。 and Revenant picks up the lead this time. It's always about まあ、怪力だけが今美味しい思いしてるよな。 getting sneaky from these ambushes and actually scoring for the team because again, Oh, when怪力。 all of the Pokemons are busy, 怪力 you go, 準備 you 万 sneak 端。 out 4 and 分間の actually 修行を終 for え your。team. And that is how you are valuable, getting the value added. 上割りたいよな、レベナント目線。あと、15 Ego 点。 and safe. The Regiliki is still untouched right now as they're busy getting some more air. いや、お互いタワー大事にしてるね、ファーストタワー。 Fully HP'd up. さあ、丸っこい焼き対丸っこい役のお見合いが。 Do Revenant get it all out? Kyle, いや、これでフーパーのホール落として。 trying to snatch it away. My bad, I'm still stuck on. いや、今の宿のテレキに偉かったよね。あれ、ストライク入ろうとしたらテレキに捕まってたから。Regieleki was drained to half of its health. さりげない馬 It ポイ did ン not ト。 work out. Regieleki will see a reset very soon, but Regieleki is also causing problems from True Rippers end. さあ、フーパーホールないぞ。 happens. ヤドランはストライク捕まえたいよな。ストライクかミュウか。 Quickly looking into the levels. あの宿リコールしちゃっ Only た。 Scyther who's on a level better. On あ、魔 True 法ユ Rippers ナはあ end. るからタワー防衛はでき Everybody る else 分 almost で on の Revenant リコール in だ just か double な。 digits. いや、 Last we see 下レーン生産性ないな、マジで。 And definitely when it's about the 下レーンはお互いおもんないな。 Revenant, it results good, okay? The attack still あ、 go こ on. こで、 That's the amount あ、 of ここで一気に、 damage that あ、 Revenant 怪力が is wanting to deal. え Oh, the unity あ comes in. No, no, no. ー、 There's の no の going の back. が試合が動く It's か。 barely surviving. Revenant gets the Regiliki. さあ、ヤドラが、ストライク、あ、強いけど、プクーナも強いって、あ、でもストライク倒してる Oh。my god, Oh, dump the of Unite. unite! Oh, a double unite comes in. うわー、強いかねな。 The Bonkers いやー、体が強いけ right now, ど and the trainers 人 would 口 give が it 足り a ね lot for themselves. え。 Okay. ヤド耐えすぎだろ、こい Trying つ。 to add for the team, but no, ヤド耐え denied. すぎ。 And a KO streak by Slowbro.
And this is where, once again, as I talked about, sneakily. いやーね、とか言っても3分半。まあ、点数は一応100点だけど、まあ、chaotic どうせ100点差ぐらいだってあんま変わらんからな。 Then the 集団戦起こるんだったら。 singularity was also seen. I'm not too sure if the Glaceon got to use the ギリギリのとこで、ね、 we saw 書い even the て。 green illusion drive coming in from Ego on Tiger. So 3 to 4 unites were popped and True Rippers actually did not find value. One unite that was the singularity was enough to buy them time. キャナのレベルが Even destroyed and look at that 11 fireworks か。 out キャナがあんまり揃って again. ない。あ、でもこれ This で has got to hurt. I mean, we've seen いや very ー、 few players play. お互いファーストターなのに。あ、ただここで、ただこれ行ったら上が入るんじゃないですか青目線。あいからみんな下行ったーって。お、来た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 。いや、うまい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 。うわー、やばい、防衛がうまい。お互いうまい。On the bottom lane, look at that. Oh, yes. We are あー、いや、ここに来て、ついに This might be the time. あ、ついに Glaceon picks up a 3KO streak. ポー And ク now adds up for 50. お互いポーカー同士はやっぱね、ファースター側でかいからな。 From actually equalizing the score of いや Revenant. いや、お互い、いや、カビゴン大変だ。カビゴン大変だ、これ。Back and forth he's fighting with players, but right now using the portal, one player does teleport. キミティーさんになっちゃった。So on the other いや、 end, どっちやるなんだろうね。いや、難しいね。 goes back to the base by using いや、まあでも、点差はほぼトント In the ン。 meantime, it's in the next 5 seconds we're going to see a Reggie. さあ、青側がポジション。 Seconds, but in the meantime, it's just 8 seconds. オレンジ側は、間に合うかこれ。あ、 Understand there might be very little chance to get this あ、 Reggie それ二分だ。 One last わ、ただ、グ They missed リー it, シア but Kyo is 14 still で level 14, and there is nobody on Revenant's end who's closer to level 14. Crowley いや、魔法が結構強右に触ってんね。いや、変わんないと。こっち来ないと取っちゃうよーって。結構これラッシュ。あ、いって13 points. What was ーいや、 that? これラッシュもあるのか、これ。なんかかなり。や So much health ば from い Basha. ラッシュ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 あー、ラッシュがラッシュが Everybody else fighting in the bottom lane, but the Mew steals it. まあ、そんな気もしてた。 Revenant will not be happy. ラッシュするには、ラッシュするにはレイバントがラッキーちょっと心もとないよな、これ。 Now goals coming back, but still they're behind Revenant. Oh, as I was able to, complete my statement, is just before that. 確かにね、グレイシア14だもんな。 Coming in from the side of True Rippers. Oh, wait for it. Let M stop. 618 coming in for True Rippers right now, and the streak does not stop. It is a double that they've formed, and there's still a chance that Revenant might be able to secure around 400 or 500 points, but then インド結構持ってる、思い切ったラッシュするよな。Yeah, now there is no chance at all. points, and now there ち is ょっ no と見返すか。ここ40秒は別に重要じゃないから、ちょっと見返すか。 Again, look, maintaining the menace, and actually this can スタレジ取れませんでしたってなって、どうだったんだこれ。宿が視界3枚取って、魔法が変わっちゃうよーって、変わっちゃうよー。変わっちゃうよーってて、カビゴンで3枚ぐらい見えたんか。カビゴンでめっちゃ、いや、俺のとこめっちゃ見えてます。俺のとこめっちゃ見えてます。ラッシュいける、ラッシュいける、ラッシュいけますよって。いや、止めたっすって、ミュウが、もうあれなんかな、フーパで呼ばれて見えてきたのかな、これ。いや、結構、いや、フーパとかじゃないよな。これ単純にミュウが、まあ、射程圏内だったって感じだよね、これ。Don't even have the right idea, but in the いや、でもラッシュ making his way to the center. Everybody else, I don't even have the right idea. But in the meantime, it's only Ego who's making his way to the center. Everybody else fighting in the bottom lane, but the Mew steals it. Yeah. They missed it, but Kyo is still level 14, and there is nobody on Revenant's end who's ファイトが映ってないから、ちょっとあんまわかんないんだよな。At least 3/4 of the way to go to level 14, so taking this requires is going to be super crucial. インドの人はあっちの人はコメントだけど、ポケモンユナイト。ポケモンユナイト。What was that? Was it a solar beam? Took so much health. ヤドはいなかったけどな、これ、ストライクと見て。 But in the meantime, it's only Ego who's making his way to the center. Everybody else fighting in the カナマスキルなかったんかな、これ。It's only Ego who's making his way to the あ、カナマ center. スキルギリギリなかったんか、これ。 Fighting in the bottom lane. カナマスキルなくて、魔法は So much health from Bacha. I don't even have the right idea. But in the meantime, it's only 魔法はマジフルなかったんかな。 Everybody else fighting in the bottom lane. あー、ギリギリ。足りないんか。 Revenant will not be happy.
True Rippers, Mew, そう stealing it for ね the。team. いや、私、 and 敵早くないもんな。 still, they're behind. 敵金物欲しかないもんな。A Wigglytuff came in, and as you were shocked, even I was shocked. まあ確かに、確定なくて、レベル差負けてて、ニューいてだから、まあ。Scyther, Hoopa, great combo formed up. まあ、ディアドがね、でも、ストライク止めた瞬間、取ったかなーって思ったんだけどね。今の、今、最悪ビーム飛んできた。わかんないわ。ラッシュの場面しか映ってないから、右下でどういう攻防があったのかわかんないんだよな。紙で視界取れてるなーみたいなことしかわかんないや、あれ。Unfortunately, I mean, yes, Wigglytuff was there, but unfortunately, one move that I did not get to see was rollout. He had switched it to Sing, but Sing was very valuable. You saw Gardevoir was caught in that Sing at almost all times, because of which True Rippers were able to immediately jump on Gardevoir, the one who was doing the damage. Crowley was always smart, always able to run away from that, but not for long. Eventually, he was always fighting an unwinnable battle, which was like a 3v1 situation, a 3v4 situation, and they were jumping on top of him. But until the 8-minute mark here, Mridul, evenly matched up battle between both these teams. Yeah. And I do have a statement for that. Sykes getting psyched out, right? You know, with the Sing ability, it just came in, and how beautifully he was trapped in that. So, definitely a Syke getting psyched out, that is what I would want in the future to happen with me. But definitely this time it is going to be Asia Champions League day number 6, match 2, where now in the game number 1, True Rippers have already picked up a lead. They only have to secure one game to actually be able to qualify and play the next game against PUACL. Marcos is already there in the second stage finals on the day number 7. Well, today we decide one more team who's going to bid adieu to us. Godsrain have already left. In the replay, we see that Revenant actually were able to secure a lead throughout the game. It was a great game from their side, but Rayquaza, the hate story remains true and accepted. They started it early, but there were players from True Rippers who waited in the tall grasses, especially the Mew itself. Once with the solar beam affected Badshaw on Gardevoir, drained like 10% of the health, and after that directly to Rayquaza, understanding Rayquaza is super low, got that last hit on Rayquaza. And Rayquaza's shield and an advantage is what they take it away. Right now, it's a best of 3, guys. Revenant still stand a chance. And Revenant are known to be a team which have that caliber. We were just talking about that. We spoke to them. Somehow they brought it back. There have been things going back and forth for Revenant. It has not been the greatest of starts or greatest of games. But True Rippers actually in Asia Champions League, one of the teams who never got to play a chance in LAN, in the India Open, started off phenomenally. Their play was bombastic. They were able to clean sweep teams in a pretty dominating fashion. So after that loss against Marcos, right? Marcos also proved a point, but they're not the only ones. Marcos also here to steal the show. So True Rippers, they also might have a revenge against Marcos. True Rippers right now do have 1 point lead in the second matchup. Can they close it out? Is something I'm not too sure about. Why I would say this, because we just saw Revenant against a dominating team. They did not give them a chance, but to reset themselves for the second game, I think Mridul, there is still a chance. Let's jump to the draft pick and see what changes do happen here. And with that, we switch over to the ban phase of the second round. Revenant going against True Rippers. I want to ask you, what changes do Revenant need to make? Their previous composition was very similar to the match they won against Godsrain. Do you think they need to change it now? Yeah, this is what a question I had when I was able to see the stats. That the duo worked out, but again they need to switch out on their supporters or the defenders of the other teams they're going out for. Just as like it was a sneaky change of having, you know, from both the sides we have an Oshima. It might be there that True Rippers goes in for a Dodrio because Dodrio for sure is going to be there if it's not bad.
出れない。I don't know, especially with the recent changes and all. お、急にフィクシュ出てきたね。お、レブナント結構味変えてきたね。今まで結構、ただ魔法、宿みたいな感じだったから。Why to leave it, man? Why to leave it? You have a chance to cheekily score goals. あ、いいね。やっぱさ、 I mean again. 宿もピクシュも1枚だったらさ、まあいいんだけど、宿ピクシュ両方いてポーク取られた時が、やっぱ宿ピク、ポークが、ね、やっぱ、きついよな。いや、ただ、トゥルリッパ側がポーク2枚取ったね。トゥルリッパ側あとは何だろうね。何入れるんだろう。フーパー入れるのかな。でもフーパーでもないよな。あ、でも、レブナント、構成綺麗だね。ADC、アキャシン、サポ、タンク。あー、お互い編成強いな、今のところ。でも、影見えてもやっぱフーパー飛んだね。サステインが、白髪だと渋い。白髪じゃないんだね。白髪は飛んないんだよね。白髪とかハッピーは。フーパーなんだね。壁見えてる場合でも。あー。いやー、でもこれさっき見た今日。ドリで裏やるしかないじゃんってなるけど、ドリで裏やるしかないけど、ヤドランいるからって見たな。ガルド、まあ、ガルドとピクシーでストライク見るとって感じなんだろうけど、でも、ストライク見てる間にミューマホのポーク、赤飛んでくるから、やっぱ髪が裏から入るとか来るんだろうな。レブナントメッセンはカビが裏から入って、まあ、魔法宿、ミュー、まああれか。誰か巻いてもいいか、カビメッセンは。でもできればミュー魔法宿、どっか捕まえて、手前から落としてって感じになるのかな。カビの動き大事そうだね、レブナント側は。いやー、フーパー連強いからね。お、縦割り。縦割りの構え。まあ、ドリがね、結構ね、縦割りして下行くみたいな役あるもんな。ドリがこのさ、青葉服って下にさ、いい感じに点数入れて、みたいな。ね、カビのエンゲージ大事だよ。カビ、結局カビゴン一時期減ったけど、カビ結局、サポ増えて、サポに対してやっぱ、離されるからエンゲージできたりとかで。あー、強い。すごい。フーパに勝ってる。でも、下レーンは、下レーンは青を制約してるな、トゥルリッパ側。上は結構、あ、でもガルドが揃ってるのでっかいね。さあ、フーパー4。あ、ドリも5。いや、だからガルド5になってるのでかいな。うわ、ドリキチだドリランド。来ました。ドリ口やってまいりました。ASMR バード。いや、ドリ口強いわ、俺も使ってみたけど。あ、そうね、ドリ口で中央やってガルドチェンジャー強いね、これ。これでさ、7分。一列にドリ7、ガルド7でしょ。いや、ドリ強いよな。で、魔法に対しても魔法今育ってないから。あ、でもミュウが警備してる。あー、ピクシーだおただグリーショが 7？ピクシー揃ってるね。いやー、痛え手前からやっぱり。いや、でもガルドがバカ育ちしまーす。いや、まだわかんないな。あ、ガルド7分半でガルドなのでかいな。あー、お互い。あー、いい風だなそれ。いや、なんかね、中央ドリキチなんかね、ちょっと難しいんだよな。俺も中央ドリキチ何回か乗れでやったんだけど、なんか、むずい。あー、ガルドがまずい。マホーク C8。
solo 順当に行けばトゥールリッパーが1日取りそうだけど。The only intention ね、ドリフト、 Scyther on the top lane is ね、青側はさ、マホがファームいっぱいやってるけどさ、あ、でも、あ、グリーンシャ強い。 uses the Unite, いや、 finds これは the KO, 強い、グリーンシャ get いつの間に 24 か、 for each dunk. いつの間にかグリーンシャバカスの血だ。 I think Crowley will いつの間にかマックだったんだろう。1でか、18でか、ギリ4になったのは見たんだけど。True Rippers are taking players one after another. あー、まあでも、 The Reggie still completely あ、でもしっかり上取り切って。 and one or two might Revenant have, but さあ、ここのレジどう生かすかだよな。 a quick portal again pops off, making use of that. People will teleport from the ここのレジをオレンジがレブナント側的にやっぱファースト取りたいけどな。 Let's wait and watch. Dodrio is still in the top lane. Blizzard gets caught in the Unite of none other than Scyther. Ego just いやー、これドリオチュール出したファースト少ないよな、オレンジ側。 and there's nobody to do anything. And Regialki あ、でも時間 does は not find its home. 食ったね。 Even if Revenant are able to secure the first of the points to get a lead, いやー、ただレブナント側の方が、あ、ちょっと私も今度プロリッター側を囲んでるから。 actually are able to secure あー、やだな、勝て。 same amount of points or more 勝て。 4 or あ、 5 落ちた。 against them. So it's True Rippers who are maintaining lead for a longer period of Ah. time. Once again, the damage Oh, goes no. on to Revenant. あ、 And the ドリフ level の、 that そ they の have マイ taken ブリンクドリフ already じゃ巻き reaching ない out か。 to double digits あー、マイ from ブリンクドリ Scyther フじゃ and 巻き Delphos. And now picking up the Unite moves. You cannot stop them. The 5 minutes are over now. The goalposts in the top lane are not much visible. いやー、 from どう the な side る of かね。 True Rippers, that is for sure. だんだんトゥルリッパ側の方に寄ってきてる感じはするけど、 At least fight from one そう、トゥルリッパが落ちてんの side. さ、結構さ、ヤドランとかばっかりなんだよな。そうレブナント側さ、結構ドリとかが落ちてるから育ってないんだよな。 In terms of control, right? The map, it is True Rippers who are looking better. Blizzard 点差もな。 previously wanted to take a いや、 1v1 最初の against Village, which he 良かったんだけどな、ガルドが7分40で出たのはいいんだけ and then ど。 surprise, surprise was Kyo with the Delphox. He swoops in. フーパーイベントがあるに、2をむちゃくちゃね、ここ大 It 事 is だ going to ね。 be どういう、 15なんの seconds on か。 both the top and the bottom lane for the Regis to spawn. And I think Revenant are still going to be stuck. あ、でもフーパーユナイト使った変な動きとかはしてないよね。現状。あ、でも、 Ducks from the back end. あ、偉い。 Somebody will sneak up to get that score. しっかり守ってます And in defense, in the meantime, a 40 will be scored. うわー。 Then Ego. And いい there is 抜け no way だ。 to stop it. Bottom lane Reggie fight has started again. Let's see if this time Oh my. True will be able to convert. No, wait, this time さあ、ここで they are able to convert. And yes, they do. Converted, but in the meantime, again the Unite from the Scyther coming through. Aegis slash tried, but does not work. Because it's just Ego better on that Scyther. Aegis slash finally does actually get the KO, but will be exchanged. マジ、レベル差が、 Was in vain. レベル差がやばい。マホ12、ストライク12。 148. まあ、ミュウはまあ11。ミュウが 2 minutes and the feints or the knockouts. いや、でも、過去が育ってんだ。レブナント側じゃないや、トゥルリッパ側。いや、でも、まあ、11、12、もしかするとって感じだよな。Well, on the side of top lane, Reggie is going to be a real, you know, of real い importance. や、まあ、結局ガルドは7分になるまでのスピードも大事だけど、7分になってからバリュー残すのめちゃめちゃ難しいな。難しいね。 Slash gets it solo and すげえキャラなんだけど、キャラパワーを出すの難しいわ。 What they're focusing on is the やっぱ、ガルドは難しい。あ、でも、 Oh, here you go, the Unite お will come in no マホエナ time. で But 防衛し it's て going to be slow bro, adding Slow more bro. points for the team. なんとか間に合った。ただこの間に下ファーストを押してて、 He tried. は But only like 2, 3 does いなかった。 not matter. Aegis slash trying to fight back again, but Zshal is super low. 押せてはいなかった。 He's level 12. He's playing in his own flux, and Safe is also here お、 to help お、 him. でも Devesh is ガルド super が low. Brilliant play on the Sacred だから Sword. もう、 Finds a 2 KO. あー Now it's only Safe alone, but Kyo and his teammate Daksh swoop in. They are scoring. いやー、goals. だ The 結 three 局な。 kills follows up, but not for long. やばい、やだ、 Triple サ also ポ、 gets 学 taken 習 down. サポジュニアまずいよ。 Doesn't find a lot, 学習 but サポ one ジ thing ュ the ニア True まず Rippers い will。be happy is all the golden EOS energy that is lying in the bottom いや、 lane. 学 So 習サポ whenever 基 they 本 want to 11 turn 限 the 度だ tide, から。 they're looking いやー、ヤドとドリがレベル一緒 they'll か be able to quickly grab and go ahead and dunk goals. いや、だってこれ、ヤドの熱湯だけでドリの体力3割いるこれ多分、波乗りか。 Yeah, あ、だ、ヤドに are real vulnerable. Ah. Both sides, the close about goalposts are already over. The portals ね、おさらいするとこれはカビが裏入れるかって問題だから。 secure the points because of the dojo that they have. さあ、下レジで、まあ、ここはあくまで、 getting 188 points and now 取って Revenant focusing on one more Reggie.
ただストライク14でしょぬくぬく。いやー、これ、いやー、でもガルド13か。いや、ストライクいい位置にいます。The main problem here is going to be the Scyther who's at いやー、ストライクいい位置にいます。右上から、at any cost じわりじわりと。stay away from him. And if they get a chance, KO the Scyther first and then they jump on Rayquaza. いやー、レベナントどうなんだろうね。まあ、点差はそこまでないからね。うわー Big solar beam. Crowley is super low and look at what happened. Scyther was hiding. He immediately swoops in, finds one. Crowley is out, but Blizzard is just grabbing all the ace. いや、まあまあまあ、点差は、でもレベナント点差返してcreate that lead. 点差返したけど、中央がまだわかんない。点差はレベナント今勝ってるからね。レベナント今タイの時間。やばい、カメゴンがあちーって言いながら出てる。いや、でも点差は今ね、レベナント勝ってるからね。これはトゥルーリッパー側が変わりたい。トゥルーリッパー側あんま抜けれないからさ。わかんない。これ、どれが宿湯なしない。宿湯なしない、これ。でもどれが変わっていや、でも、KO'd. Revenant getting back. Dux is still there. Can they stop Dux as well? But in the meantime, Devesh on the Mew finds Dodio. Oh no, save. Trying to make sure that he goes out. And quickly Revenant need to jump on Rayquaza. Surviving their the health. Scyther has respawned. And they have only 19 seconds. Revenant just need to hold it off. Just hold it off. Going in for a score. And Scyther has no time. Slash has gone back to his base to guard it. And what a play coming in from Revenant. いや、これガルド最後の最後に暴れたな。That without the Rayquaza is how Revenant うわー、すごいな。これよく勝ったな、レベナント。そう、見よう、これは見よう、もう一回。これすごいわ。いや、ドリがね、下抜けで点数リード作ったのがでかいとかもあるんだけど。そうなんだね。やっぱファイトに寄せすぎるとさ、グループに寄せすぎると点数抜けれないってなるからさ、そういう面だとやっぱりさ、ドリは強いんだよな。やっぱドリは点数入れれるってだけでも強いんだよな、キャラとして。いや、これ、レベナントもよく耐えたな。よく耐えて。やったな、これ。結構さ、グリーシャ爆発したから終わったかなと思ったんだけどね、これ。これでグレーシャン体力が2割ぐらいになってさ。Big solar beam. Crowley is super low. And look at what happened. Scyther was hiding. 何で押したと思った。ただこれでドリがさ、100点ぐらい200点ぐらい入れてるんだよな、一人で。ここでさ、ドリがここで。Crowley is super low. And look at what happened. Scyther was hiding. 下ファーストは軽いんか。下ファーストは緩いのではあって。いや、ここさ、しっかりレベナントがさ、前、焦って前出なくてさ、引いてんの偉いよな、作戦とか体力保ちながら。トゥルリッパがここで当たりたかったけど、しっかりここでさ。ね、まあ神で時間稼いでさ。And now they've lost another one. Crowley might be back into the game, but Unite has been used. A portal comes through because of which the players どれが強かったよね、ここからさ、これでストライク抱えたじゃん。Getting back to the legendary pit. Solar beam from わー、強え。ここかけたと一致で終わった。Finds the KO on Scyther. That was a crucial one. Slash now trying to do damage. Players are looking ここでドリがさ、まあ、ドリ落ちてないわ、これ。Revenant getting back. Dux is still there. Can they stop Dux? But in the meantime, Devesh on the Mew finds やばい、ピクシーガード無敵だこれ。足の速さも一緒。足の速さも一緒。あー、くれー。Quickly Revenant need to jump on Rayquaza, but it's only 3 players surviving. They're trying to drain the health. No ーって感じだね、これ。This is going to be hectic and they have only 19 seconds. Revenant いや、そう、グリーンシャー落ちてさ、きついかなと。いや、これピクシー強かったな。And Scyther has no time. Aegis Slash has gone back to his base. いや、ピクシーが耐え強かったな、これ。白髪だったら多分耐えれてないもんな。だってこれ、白髪だったら一役でシャシャーンってやれて多分落ちてるからさ。これ、カビピクシーで時間めっちゃかけだもんな。
has the Unite. It's all about the time. He uses the Unite as the firework gets popped from だから神ピクシーでさ、グリーシア戻ってくるまで、楽だよね。だってグリーシアできた今、なんぼグリーシアできた今20秒ぐらいでしょこれで。で、ここのタイミングでさ、どれがしっかり点数、いや、ここでラッシュするしかないな、ツルリッパーが。相手抜けてて1枚落ちてるから、相手3枚しかいなくて、ガルドいるからどうしようって変われないな、ってる間に、神ピクシーで時間稼いで、時間稼いで、グレーシャが帰ってきて、で、ここで多分、ここが来てドゥドゥドゥンが減って、ドリキチで、落ちて、ここでさ、もうさ、ガルドを落とせるキャラ、ちょっと展開が難しいんだもんね。KO'd. Revenant getting back. Dux is still there. Can they stop Dux as well? ミュウ頑張ってたけど、いやでもストライクカカはやっぱでかいよな、これドリキチで。safe with his Unite, trying to make sure that he is not going to be KO'd, but his Unite いやー、すごいよ、これは。Quickly, Revenant need to jump on Rayquaza, but it's only ピクシーガルド強いな。drain the health. Scyther has respawned. This is going to be hectic and they have only 19 seconds. 白髪だと多分ガルドの回復間に合わないんだけど、ピクシーガルドが強いわ。And Scyther has no time. なるほどな。Has gone back to his base to guard it, and what a play coming in from 強い Revenant. わ。Oh, they will be happy. I am happy to see that without the いや、そうね。いや、結局一応ストライクいるからさ、で、宿でさ、ガルドは止めれるからさ、トゥルーリッパー目線あそこ、グレーシア落ちてドリ抜けてる時点で病気に変わって、だったのかなって思うけどね。まあ、俺らは何とでも言える立場だから、偉そうに言えるからね。今年からドラフトやってるかなあ、まだか。いやー、ガルド、ついにパワー出たね。インドでも。いや、ピクシーガルドが強いわ。おやすみマクロさんとか見てたけどさ、ピクシーガルド強いわ。ガルドが健状態の時でも、なんとかなる作品がピクシーにしかないわ。ハピの卵でも白髪の花粉でも回復足りないよな、多分あれ。いやー、ピクシーガルド強いなー。ピクシーと家庭キャラが強いよな。スピンカメとか、ここら辺が。Where they did not have anything to lose, it was just that they were going to seeded. Right now they have everything to lose. Once again, now they're trying to make a comeback, and in the very last game of the second match, it gets decided. いやー、どうなるかね、これ、おもろいと。いや、いいよね。さっきの試合も今の試合もフルカットだから。Okay, wait for it. True Rippers あ、だから白髪のね。because Revenant, even if they are making a comeback, True Rippers still いや、でもピクシーな。something.白髪で簡単なんだよな、回復が。ピクシーだってさ、ボタン一回押したらさ、もうその後回復のさ、エフェクト一生出てさ、ピクシーが CC 食らうが何使えれば出るからさ。このピクシー何回か使ったけど。Yeah, we were. I mean, this is going to be the most probable as well as realistic question that needs to be answered from True Rippers from my end. いやね。Changing a lot of stuff. I think maybe they give up. いや、ピクシーな。I think so. But let's jump into the draft itself. But I'm pretty sure there'll be a change. ピクシーの月の光の作成、俺でもできるもん。Rippers are going to be banning right out of the gate, whereas Revenant will still keep the. 簡単だから。簡単で聞くんだよな、ピクシーの月の光。Difficult it has been to deal with Urshifu. 30名から。花粉はさ、味方にどのし。Okay, the wicked blow, the fighting moves have been nerfed. We'll go underwater moves. So they. 白髪の花粉もあれ十分回復量あるんだけどさ、回復まで時間があるとかね、ダメ軽減があるんですよ。ピクシーダメ軽減とかないけど、単純にさ、なんぼ10レベルの月の光だったらさ、なんぼだっけシャンシャンシャンがさ、8回だからさ、300、400とかかける8だからさ、2、3千回復んだよな、2500、3000とか。回復量がな、やばいよな。さあ、ウーラースは、またできん。いやー、ここでね、こういう風に来週どっち行けるか決まります。いや、俺らも来週行きたいね。あー。ドリ評価高いね、インド。
Devesh is a very valuable. キュアは、 Just like we have seen. キュアはむずいね。わかんない。キュアもバフ次第では。 Very evenly matched up. もしかすると。 It's very tough to deal. でもインド、あれだね、マンムーとマリルリの世界だったのに、いつの間にか、フーパとドードリオとマフォクチのなんか世界になったね。なんか他の地域と似るようになったね。変わったね。いやー、ピクシー強えなー。いや、ピクシーもバンしなきゃダメだし、マフォクシーもバンしなきゃいけないし、ウーラーキもバンしなきゃいけないし、ストライクもバンしなきゃいけないし、ドードリもバンしなきゃいけないから、大変だよ、このゲーム。バンしなきゃいけない、バンしなきゃいけないキャラいっぱいいる。あー、でもトゥルリッパーこいつ強いねー。いや、そうだと思うよ。ヨーロッパとかめっちゃ進んでるしな。まあ、個人のミクロ云々とかキャラプールとかもあるけどね、もちろん。どのキャラがどれくらいうまいとかは。お、ニンフが出てきました、ここで。いや、しかもこのニンフのビルドあれじゃん。タリボボ、ヨーロッパ最強のタリボボのさ、スーツリブさん使ってるこの地下8連打のさ、めちゃめちゃ回しもう、足がめちゃめちゃ速くなる。ね、ニンフの強化得て足速くなるから、そういう感じのビルドだよね。今日のニンフこれマジフレじゃね？さあ、ここでバリなんだね。いや、バリすごい。進撃、アンプ、おたわり。気合も学習もない。で、ドリー、いやー、どうなのかね、これ。お互い編成強いよ。いや、ニンフもね、ドラフト強いね。ニンフ。ニンフも、俺レモータの頃、いや、ニンフ強いんかなーとか思ってたけど、ニンフは強いな。一人歩きできるのが強いわ。明治なのに一人でリソース食って、だから、明治なのにタンクぐらいになるもんな、ニンフなんて。両方編成強いけど。そう、ストライクに強いんだよな、グレイシアじゃないや、ニンフ。あ、でもニンフの隣にはあれか。バリでも学習持ってないよね、これ。いやー、ニンフあくまで理覚。いや、あくまで理覚。いや、ニンフ目線これ美味しいよな。3で死ぬほど弱いのに。さあ、バリアロ、学習ないけど、おいしい。マフォクシュが泣いています。いやー、この時間に普通よな。この時間に普通は。に普通この時間帯。あー、ドドリ普通。いやー、強いね。いや、ここでニーフ熱いね。いや、ドドリオが、どっちだこれ。ドリクチっぽい動きをしている。あ、トラウトだ。わー、これレムなんて強いか。さあ、月の光が強い。月の光いかれてんな。ニーフのエージの曲だと、いや、どんくらいか知らないけど結構違うよね。口スピーダーぐらいあるよね。バリがポカー叩いてる。あ、でも魔法言うて5か。学習なしにした魔法5ならきついよな。回帰の終わりだおー回帰に来ました。ここに来て回帰ね。Oh no, Ego has swooped in. Blizzard will try to Mime gets taken down from Kyo, level 7 on him, on the Glaceon. そこのタイミングぐらい早くない。いや、でもまあ、マホ守る分とかには悪くないけどね。マイクガビガビしてる。あ、ごめん申し訳ない。But again, that portal to get back a player, Ego swoops in. どうなるかね、これ。because he was taken down. So top lane, finally goals will be put. あ、だから上は青が左側リード取ってるね。あ、ドリが。あ、でもその代わりにドリに時間返されるうちに。いやー、3試合目。危ない。いや、3試合目バチバチだね。
and even each and まあでもさ、一応サイキネだとあれなんだよな。ユナイト強いんだよな。サイキネ引っつけてさ、サイキネ発動してからユナイトしたら。じゃあ、ウエレンがトゥーリッパーのシャレン、デブナントみたいな試合になってるけど。ハパリが落ちて。いや、間に合うかこれ。取ったのはトゥーリッパーが取ったんでかいかこれ。補充力の音いいよな。いやー、東京も偉いねー。さあ、点差一気に逆転して。あー、これトゥルリッパがかなりリード取ったね。結構拮抗してたけど。ストライクユナイトあります。ニューユナイトあります。ハピゴンはどうなんだろうね。スピードあるのかな。This is going to be tough right now. さあ、じわじわトゥーリッパー側に傾いてきた。Blizzard goes down. さあ、ニンフはユナイトある。さあ、ニンフが抱えると、あ、オッケーオッケー、ニンフがニンフで時間稼いでいやー、これ耐えれるか、これ。Look at that, true repulse, going for KO, Scyther gets the first one in this streak. いやー、Unite again from the Glacier, but they need to find and they do. They get the Regiel keep push to the goal zone, easy goals coming in. 7-9, everybody's going to dunk there. いや、一気にトゥルリッパーか。いや、しかもさ、これさ、ダニが巻いてさ、分配入りでさ、本陣回復見えてんだよな、現時点で。わーストライクナイトが。いや、ストライクでて今 50% ぐらいだな、これでも。He's pushed to the top lane to get goals dunked in, but he just gets overall, I think 6 or 9. フーパー相手にこれまずいぞ。あ、でも9回勝美味しい。Well, again, 300点差、じゃない、200点差。For sure, he went a single second late and he waited for. いやー、これ。For sure, the goalpost. いや、レブナントこれきついぞ、一気にこれ。Yes, that was the domination. フーパー、本陣回復のフーパーは。キャラパワーが一気に。And now, there's only 2 goal zones coming left. Up. There's only 2 goal zones left. One lower end of the bottom lane. ラッシュするしかない。 The final goal post. ラッシュするしかない。ポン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 。The Regis will go into the あ、 favor ペッ of ペー。ピクチャー何引いたんだこれ。ペッペー。インファ。あ、でも取ってる？あ、これ切り返しが？あ、違う！あ、いや、マホが低くて？あ、違う。3 Pokemons will be sent back to the base. レベルはね。When the battle is required. さあ、魔法ドリが、魔法ドリギンフが、レベルなんと強かったね。いや、ただ点差が、ドリで頑張るしかねえ。For the Unite moves to actually あ、でも、本陣エレキ3レジはなくそうだね。3分台、2分台では消えそうだから、レベナント側はもう、デスしてもいいから、今のうちにウェレジ消したいよな。あ、ニーフユナイト、あ、ニーフ強い！あ、ニーフ強い！ニーフ強い！いや、ニーフが、Big brain play coming in from Crowley worked out and now he's working out with his 2 supporters on the bottom. Goal scored in. A big 50 or 40. He was about to put Bacha scores of 40 coming in. Pentomime Dines coming in from the mine and they're chasing Ego, the main man. Causing problems. Ego is super low. He will be killed. Illusion dive coming in. But Crowley still finds value with his team. 最初なこれ、この1分ぐらいで。いや、一気にわかんなくなったな。いや、ニンフのパワーすごいわ、今の。ニンフしかできんわ、あんな。ストライクとグレイシア倒してんのはやばいな。いや、ニンフ一人に勝てんだよな。ニンフ自体が別にさ、柔らかくないんだよな。アタッカーの中でも。ウーとかリンクさ、特防とかの値見たら思ったより、あれなんじゃない。やばくないんだよな。いや、レベルも今ね、ニンフ育ったしね、ニンフ13、ドリ13。いや、お互いレベル高いぞ、これ。2020。いや、ただこっからだよね。フーパがどう動くかでね。いやー、フーパーどう動く。点数はまあまあ持ってるからね、レベルリッパ側も。
Well, 点差 now 100 it's 点。 time that they move forward. More 10 seconds じゃあ left. 来週いけるのはどっちか。残り2分で決まる。 Have moves. They have to cause the decision from the very first second, or either さあどうなるこれ。 was the one. that ドドリは抜けようとしているけど、グリーン車が2発いる。 has appeared. ドドリは危ない。 Minutes ドドリ of the 撤退。 intense action begins right や now. っただ Blizzard is still waiting for an opportunity to get a 100 scored, and that might just be enough for い Revenant や to keep いや、 it バリに普通 right now. いや、カニモンがいい。あ、カニモンがいい。Uses the block coming through Pantomime Dance. あと、アウトしてる。 50 with, I think the いや、どうだよ、これ。 take down the Snorlax, a crucial あと、ドリがいいけど、ドリが、あ、ドリが、ドリが楽しないこれ。あ、ドリが Mime. And now あ、ドリが、おーいや、ニーフ落ちねえ、これ。 trying to block. But in the meantime, ニーフ最強だ、これ。 surviving. わ、ニーフ強え。 On their wish. うわー。 KO streak. It's only うわー、いや、ドリユナイトだぞ。あ、 survived again, but Ego, he tries to run away. Look at this, 50 gets taken down. Yeah, It's looking very last hit. bad. In the meantime, Ego goes いや、 down. カミオンが時間をかけて、いや、ヘビモン It's が。 going to be very crucial. A heavy slam can confirm, but it's going to be Oh. other than Revenant getting うわ、すごい、レオンと勝 and they'll っ be running た。 right to the goal zones where they can put い it や、 up. カミオンガチでいい演技したんだけどな、あれ。 Rayquaza shield. Crowley is running. Blizzard's shield has already been broken down, but I think Crowley will be using Blizzard as a bait. And then あ、いや、でもまだ入っていない。 a chance. Oh no, his shield was also いや、 damaged. でもまだ入ってないよ、レモンと。 Get a chance to score まずい。 everything. まずいまずい。昨日見た。 The chance might go in おとつい見た。おとつい見た、これ。 Everything was looking あら。 perfect until the moment true まずい。 the あ right れ。 now. Okay, Delphox will be able to make a move and get that Hoopa out for 20 あれ。 seconds. Only 7 seconds would be left when he'll be いや。 back into the battle. うわー、おたまり。モリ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 。お、入った。入った。お、わ、ブレー。あと5点5点5点5 Now 点。 they're at the lead. Need to maintain that. お、5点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 。5点5点。 Mr. おー。 Mime, you can do it. あ、ミスターマイム。 You can do it. おー。 Dogs is just standing. He knows he needs to do nothing to actually able to え、 secure バカだお前。 5 points of difference. Things up. お前、このためのおたまり。バリヤだ。お前、このためのおたまりだったんか。 To win. うわー 100すごい試合だ。 and Z-Shawl kept his Rayquaza shield in the last. え、てかさ、2試合ともこのさ、なんていうの Wow, indeed. セスソルっていうかな、エスセスソルなのか読み方わかんないけど、この人がさっきガルドの人だもんね。 Surrender to you after that interview. いやー、すごいな。レジナント、よかった。 True Rippers were able to secure the very first game. But Revenant be like, just wait for us, man. You are going to see いやでもドリの抜けとかも聞いてたよな。 what we have in us. And they いやー、バリー英雄だろ、これは。 Blizzard, Swifty, Bacha, Z-Sol. いや、バリ最後踊ってたな。魂だったな。 So the hate story still goes on. They got the Rayquaza. No え、あれカビで弾けたんかなちょっと見るか。 just the lead that they maintain, just 最 the 後。 consistency that they maintain throughout the game. And that is how they were able. He gets taken down. It's looking very これどうだったのちょっと後から見るか。 goes down. But ファイト勝ちました。 It's going to be very crucial. A heavy slam can confirm, but it's going to be none other than てか、シールドが、ここの時点で、ドリが、いや、グリーンシャツ。 trying to cause problems, trying to break that Rayquaza shield. まあ、これニーフ隠れててもよかったよな。 Blizzard's shield has already been broken down, but I think Crowley will be using Blizzard as a bait and then running in. He should be getting a chance. Oh no, his shield was also damaged. Revenant do not get a chance to score anything. で、これで入ってなくねってなって、 Oh, the ガワ chance ガワ might go in. ガワってなって、バリアードが、いや、俺にはおたまりがあるって今、ファームして。 Until the moment true Rippers would arrive. いや、でもマホがな、敵倒してんの偉いよな。 Make a move and get that Hoopa out for 20 seconds. これで。 Only 7 seconds would be left. なんか髪いるからさ、ワンチャン入んないとなっちゃったよね。 More and more players need to be おたまり2個です。 No, the Pokemons get to need knocked out. Okay, here comes the very 100 score. Then he'll be back into the battle. いくぜバー Back to the base. No, the Pokemons get to need knocked out. Okay, here comes the very 100 score. Now they're at the lead. Need to maintain that. No other Pokemon to score. いや、カミモンがな、多分な、こっちの、俺が同じ死にいたらさ、ワンチャン止まったんだよな、これ。カミモンが、is just standing. He knows he needs to do nothing. あっちだったから、カミモン側がさ、ジャンプ台じゃなかったらワンチャンあったよな、これ。いやー、これ熱いな。 What a way to win, Revenant. い
いや、ニンフバリー。いや、 100 is all ニンフ強かったら、ファイトもう一回見ようや。ファイト。いや、カビゴン完璧な入りしたんだけどね、これ。Only 100. カビゴン、あ、やべ。カビゴン100点満点の入りして、あれ、抱え落ちてなかったらな、多分プルリッパー勝ってたと思うんだよな、これ。Team True Rippers have the unite moves. They have to cause いや、カビはめちゃめちゃ上手かったよ、この人。この人、マンムも上手かったの、この人。この人のタンク上手いんだよな、プルリッパーのこのタンク枠の人。ドリも上手かったんだよね。グリーン車倒してんだよな。画面には映ってないけど、これで魔法で相手の笛を押し合って、be enough for Revenant to keep them neck and neck. はいはい。いや、ここ髪ね、ここめちゃめちゃうまくて。uses a block coming through Pantomime Dance and then even the Swifty with I think the Unite and 髪のが多分これ上振れ狙っちゃったんだよな。Unite from none other than 帰れるわってなって。いや、当然こっち and now it's going to be Ego coming in from the backlines. Devesh is there. They're trying to block. But in the meantime, いや、ここもすごいけど、ドリ見ようけど、ドリ。ここのドリ上手かったんだよ、ドリグリーションのタイマー。水面下で行われてた。で、このカビゴンがドンって入ってきて、じゃあ動いて、いや、ドリが裏から入るよーって。いや、ドリバリで多分ね、グリーション落としてんだよな。But in the meantime, there is Crowley who's still jumping on Devesh. They find a 2KO streak. It's only Ego. Snorlax has got. He tries to run away, but the 50 gets taken down. It's looking very bad. Ego goes down. But back to Ducks. It's going to be very crucial. A heavy slam can confirm, but it's going to be none other than Revenant getting Rayquaza. And they're running right to the core zones where they can put it up. But they are trying to cause problems, trying to break that Rayquaza shield. Crowley is running. Blizzard's shield has already been broken down, but I think Crowley will be using Blizzard as a bait and then running in. He should be getting a chance. Oh no, his shield was also damaged. Yeah, but he can't score anything. Oh, the chance might go. Yeah, everything was looking perfect until the moment True Rippers would arrive right now. Okay, Delphox will be able to make a move and get that Hoopa out for 20 seconds. 確かに、マホも持ってたっぽいよね。だってバリのシールドなんか多かったもんね。More and more players will be back to the base. No, バリのシールド1回減ってるんだよね。Until the moment True Rippers would arrive right now. ここでさ、will be able to make a move. マホがここで切ってんだよね。ここでおたまりしてて、バリのシールド絶対つけて、で、おー、俺でもおたまりじゃーってつけて、もうって。いや、これ聞きやすだな。すごいわ。That Sylveon, because in the end we saw that you had 3 kills, and that is where even if they had a difference of 90 plus points, you were able to secure yourself. To be honest, これなんて言ってますけど、どの画面か分からなかった。ごめん。カビゴンユナイト中にホールは帰るよ。帰るけど、落ちるよりはマシだからね。あれは多分カビゴン目線は、まあ、俺ギリギリトークンボあるから、帰れるわってなったんだけど、バースト出て、気合とかパンクし落ちてって感じだったから。So we fucked up a little bit over there, but in the end it worked out somehow, and we play another series. Yeah, あれは結構トークンボ解除するの難かったんだよな。I would say even the replay we saw it. 一応あれトークンボ解除してユナイト打ってれば、相手に CC 入って、カビは生きてて帰ってきて、だから多分魔法は多分あの時点で倒せたんだよな。いやー、いや難しいわ、あれは瀬戸際だわ。あれがカビが逆にユナイト吐かないでホールフーパで帰れてたら多分勝ってたし、トゥルーリッパーが。あのカビが帰ってきた時点で多分魔法を取ってるからな。In the end, it's Pokemon Unite, the one with the biggest ones wins the game. So we had to. あそこ結構分岐点だったのと裏でね、バリドリで。Today we were a notch bigger than TR, I guess. They were, I think, giving us too much respect when we were losing the game. So yeah, we capitalized on it and
somehow we won. いやー、ここで最後にあれだったね、ゴールマーク時代のおたばりゴールが入ったね。Yeah, the love and hate story is おたばりシールドゴール。with your Rayquaza and そうね、魔法7目だとあんま wish 回 you 復 all しな the い best. ね。 The way your journey is like now is seeing the caliber that you are showing, the composure. Thank you so much for joining in Crowley again for this interview. Hoping to see you back on the desk いやー、おもろ next かっ week た、お as もろか well. った。 because まあまあ the まあ、 Australians are ぼ going to ち be ぼ essential. ち。They're also hungry to get to Malaysia. Thank you once again, Crowley. All the best. Thank you All the for best, having man. me. Bye bye. Thank you. Hi. まあまあ、ぼちぼちしたら終わりますか。インタビューも終わった He し。 told us 僕も that ちょっとチーム連もあるので。 something went wrong あと in 5 the 分ぐらいしたら、 communication of what we 5分ぐらいしたら wanted 終わりま as す。 here, Mrudul. And Yeah. still they kept their composure, right? They could have lost Yeah. it all. And as you あー、で said, もこれでレブランドがね、 sometimes 4位から来週に繋いだから yes, ね。 it works. 逆に You トゥ just ルーリ need ッ to パ be ー側 ready は for 3 it 位だ and ったの you need に。 to take it on. For any other 3 information 位っていうかあれだよな。先週の時点で勝ち点で言ったら、あれだからな、2位だ、勝ち点だったら7点だから2位だからね。実質、同率2位からいけんかったってこ Well, とだ for から、やっぱ、 sure, the 刻んできて second なん game か、 made my day, Lucifer. 起こるね。 How 起 it, きうるね。went out. 俺らは、 Europeers and シークレットヘルプは何かを起こしに行かなきゃなんない側だから、俺ら逆に、 gave us some も more う、 respect. 下から上がるだけだから The な。 respect against them. So 俺ら変なプライドないからな。 game and in both games, Revenant making the comeback was 俺らは definitely a 来週 great 頑張ります。 highlight. Well, for sure. レブナントに続くわ。 Man, great. クローリーに会いに行くわ。 Splendid マレーシア performance に。 coming in from Revenant, as they said. ミート They ク were ロー the リー、あ ones who had と the マレー biggest シア。 cojones today. The nerves of steel, I wouldn't put it in that manner, that they kept that composure. They did not fall into anxiety. いやー、でも Did おもろ not かっ give た up in ね。 fights. When they understood that their teammates are nearby, took on head on. But for now, it's done for this weekend. We'll be looking forward to you for the まあ、 next とりあえずは weekend. Wishing 再来 the 週に行くためにね、 teams 俺ら which は still have in 頑張んな the きゃいけない。 division. All the best for their teams which participated. Thank you so much. I know you'll be coming back bigger and better. But until then, it's going to be me, Lucifer, along with 左側のおっちゃんかわいいな。 Goodbye for at least this weekend. See you in the next one. Take care. Bye bye. じゃあ、終わりました。じゃあありがとうございました。今日も。いや、インドリーグおもろいな、見てて。毎試合結構、毎週おもろいわ。いや、ウォッチパーティーしてどうなんだろうと思ってたけど、おもろいわ。ウォッチパーティー。いや、ありがとうございました。じゃあ、配信はこれで終わりということで、来週頑張ります。いや、来週勝ってウォッチパーティーしたいね。じゃあ、ありがとうございました、皆さん。じゃあ、お疲れ様でございます。じゃあ、バイバイ。